your best in my tutu. But if you look at mine, but if you wanna have fun, and you have another woman, I'm gonna break your face. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. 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 ʻO, kātaki. Kau toe fakahoko atu muʻa ʻetau kiʻi fanongonongo he tā ko ē naʻe ʻikai ke ongo atu ʻa e fanongonongo ia. Ka, kātaki pē kuo toki maʻu eni e meʻa ē tā ko ē ʻikai ke ongo atu. Kae toki toe fakahoko atu pē ʻetau fanongonongo. Ko e fanongonongo, koniseti lahi, pē mei he kāinga ko ia Vaikopuna. Fanongonongo koniseti lahi, kāinga Vaikopuna ʻi Aotearoa. ʻOku fakaafeʻi atu kimoutolu, fakaafeʻi loto māfana atu kimoutolu, ke mou meʻa mai ki heʻetau koniseti, ʻa ia ʻe fakahoko ki he holo ko ia ʻApi Siasi Katolika ʻi Onehunga. Koniseti ʻe fakahoko ʻi he efiafi Falaite ko hono 28 ʻo Mē ki he ʻApi Siasi Katolika ʻi Onehunga, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Our Lady of Assumption. Ko e tuʻasila ko e fika 97 Callaway Street ʻi Onehunga. Taimi 6 ki he 11 kamata ʻetau koniseti, vave mai ki ai, kae lava ke maʻu ha faingamālie lahi ai ke tau tauʻolunga mo fiefia ʻi heʻetau feinga paʻanga ko ia ʻa e Kōmiti Kāinga Vaikopuna ʻi Aotearoa. Ki hono fakaikiiki, fetuʻutaki mai ki he Sekelitali Sivale ʻi he telefoni, ʻAna Sivale ʻi he telefoni 021 088 4962. Tuai hū vāsiti. ʻAi Solo. Mālō tau maʻu e efiafi ni. Mālō tau lava, ʻe Pastor. Mālō tau. ʻIo. ʻIo, Solo, mālō tau lava. ʻIo, mālō tau lava. ʻAi Kato. Hi, Melina. Tau kei talitali pē, mahalo ko e kakato mai pē, ko ʻene lava pē ʻo kei feinga ke hū mai ki loto ʻa e tau kōmiti pē mei Leimātuʻa, ko ʻenau maʻu pē ki loto, ko tau kamata leva ia tautolu ka toki hū mai pē niʻihi ko ē ʻoku nau tōmui mai. Tau taimi ʻi Nuʻusila ni ko e ʻosi eni miniti 21 pē mei he 6. Atu pē ʻa e kiʻi foʻi 9 pē ke tau talitali pē ke tau kōmiti ke lava ʻo ngāue mai ʻenau maika, ka lava ke tau kamata. Vaasiti. He taimi ʻosi miniti ʻe 25 pē mei he 6. Mahalo ʻoku sai pē ke tau kamata tautolu ia. Ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi ka tau toki tali pē kau tama ko eni ʻoku nau hū mai ki heʻetau Zoom. Ko moutolu ko ia ʻoku teʻeki ke mou maʻu ko ʻetau link he Zoom, ko e link tatau pē. ʻOku ʻikai ke toe liliu ʻetau tuʻasila ko ia ʻoku ke hū mai ʻaki heʻetau Zoom. Ka kapau ʻoku ʻikai, ʻoku post atu pē heʻetau peesi Langa Fonua, lava ke ke maʻu ai e link ko ia. Pe te ke meili mai pē kiate au ke u hanga ʻo send atu ka ke lava hū mai ki loto. Ka neongo ia, ʻoku ou kole ke kamata ai leva ʻetau polokalama ʻatautolu he taimi ni, pea mo tau toki talanoa ai pē mo tau talitali kiate kinautolu ko ia ʻoku nau toki hū tōmui mai, ka ʻoku ou kole ke tau kamata heʻetau polokalama, ʻoku kole ke u fakatapu atu kia Fotu, kae ʻumaʻā houʻeiki, Tui Vaihoi, pehē foki kia Talakai, pea mo Afisipa, ʻo Vavaʻu, pea mo kimoutolu kotoa pē ʻa e haʻa tauhi fonua, ʻoku ongo atu kiate kimoutolu ʻa ʻetau polokalama Langa Fonua, ʻa Leimātuʻa ʻi Muli, ʻa ia ʻoku ʻoatu ʻi he uike kotoa pē pea mei heni. Fakatapu atu ki he kāinga Leimātuʻa kotoa pē, fē pē ha tapa ʻo māmani ʻoku ke ʻi ai, fakatapu atu kiate kimoutolu, pehē foki ki heʻetau kōmiti Langa Fonua pea mei Leimātuʻa, kae ʻatā e faingamālie ko e efiafi ni ke kamata ʻetau polokalama, ʻa ia ko e polokalama ʻoku tau anga maheni ki ai ʻi he efiafi Tuʻapulelulu kotoa pē, ko ʻetau talanoa fiefia ki heʻetau langa fonua ʻoku fakahoko ʻi Leimātuʻa. Ka kimuʻa ai, ʻoku ou fakaafeʻi muʻa Kato ke ne fakahoko mai haʻatau kiʻi lotu, ko e ʻuhinga ʻoku teʻeki ke hū mai ʻetau kau faifekau Kato, ka ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ke lava lelei ʻo fakahoko ʻetau lotu he efiafi ni, pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito Kato. Mālō ē, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, Ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi, pea mau fakamālō he efiafi fakakoloa ko eni kuo mau aʻusia. Tauhi kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, pea mau hokosia e efiafi ko eni hono fakaʻosinga ʻo e ngaahi fatongia, pea mau hanga hake ai mo e loto fakafetaʻi. ʻOtua, mau ʻunuʻunu mai he efiafi ni, ko eni ʻa e efiafi fakakoloa kiate kimautolu, ʻa e langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Mau hapai ʻaki ʻa e ʻAfiona ʻa Fotu kae ʻumaʻā houʻeiki. Pea pehē ʻOtua ki siʻi kau tangata mo e kau fefine kotoa pē Leimātuʻa, ʻa e langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Leimātuʻa. Pehē mau hapai hake ʻa siʻi kau tangata kae ʻumaʻā e kau fefine, pehē kia Solo, pea mo e ngāue mahuʻinga ʻoku ne fai, mo e langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli ni. ʻOtua, ʻangai fofonga hifo ko ʻemau ngāue, ʻemau feinga ke langa homau fonua tupuʻanga. Pea mau kole ki ho Laumālie, heʻikai kau mai ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu, ko e kulanoa e feinga ʻoku mau fai. Laka e folofola pea ke kole kia Selemaia ke langa ʻa e ʻā ʻo Selusalema. Pehē mau kole mo mau fakaʻamu ʻOtua fakaivia kimautolu. Fakafofonga kimautolu ʻi he ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻi homau ʻaofinima, ʻi homau loto fale, ke fai ʻaki ʻa e foaki mo e langa ʻoku mau fai. Tuku muʻa ke tuʻuloa e ngāue ʻoku mau fai, ʻoua naʻa veteki he fili, ʻoua naʻa veteki he ngaahi meʻa laulaunoa ʻo e nofo ko eni. ʻA e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e ngaahi fakakaukau, ʻa e ngāue te mau fai mo e talanoa ʻo e pō ko eni. Hifo mai Laumālie nofoʻia kimautolu, pea fāʻofale ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ke mau talanoa ʻi ha makatuʻunga, ke mau langa hake ai ʻa Leimātuʻa. ʻOtua ē, fai tāpuekina kimautolu, ʻa kinautolu ʻikai ke teʻeki ai ke nau hū mai, ʻo kimautolu mau kau fakataha he pō ko eni. Siʻi kau Leimātuʻa kotoa pē he tapa ʻo māmani, ʻi ʻAositelēlia, ʻi Nuʻusila, kae ʻumaʻā ʻAmelika ni. ʻA e fiefia mo e feohi te mau fai he pō ko eni, tāufeʻa mo e ʻAfiona. Kau mai ʻa ho Laumālie ʻOtua pea ke fai mai haʻamau tāpuaki mei langi na, mau kole kotoa eni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito e Kato e fakahoko ʻetau lotu. Pea ko e hangē ko e lau kuo ʻatā ʻetau paʻanga ke hoko atu ʻetau polokalama he efiafi ni. Ka kimuʻa ai, tau ʻoange muʻa haʻatau kiʻi talamonū ki heʻetau timi ko ia ʻa e Bulls, ʻoku ʻamanaki ke vaʻinga he uike ni, ʻoatu ʻetau fasi, ʻetau theme song ʻo fakaʻatā atu ke tau kamataʻanga, ke tau kamata ʻaki ha kiʻi fakamāmāfana, hili ko ia tau foki mai leva ʻo kamata ʻetau talanoa ʻi heʻetau polokalama ko e efiafi ni. Naʻu haʻu noa pē kiate koe. Tiu-hu! Tiu, tiu, tiu. Vera, vera, vasi. He ko au ē. Tiu, tiu, tiu. Au kiate koe. Vahevahe ʻo e kelekele. Hey! Sai, ko ʻetau kiʻi kamata pē ia, ko e fakamāmāfana ke kamata ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. Kiʻi fakamāmāfana pē. Ko e ʻuhinga ke tau toki. Ko e efiafi ni, ko e kapau ko ʻetau tokolahi pē eni ko e lea pāhia moʻoni. ʻIo, lea pāpāhia, ko ʻetau lea pāpāhia. Ko ia. Fasi pē lea taʻemana foʻi fasi. Taʻe foʻi fasi, ē? Pea kamata atu leva ʻetau talanoa he efiafi ni. Ko ia. Te mau ʻoatu faingamālie ko eni kiate koe, ʻAmipasitoa. Tau ʻoatu maʻu pē foki ke mau fie fanongo atu naʻa ʻoku ʻi ai ha toe faʻahinga meʻa liliu mei taumuʻa pē, mei he kuini hena. Ka te u afe atu ʻo ʻoatu e faingamālie ko eni. Pea ʻoku ke faʻiteliha, te ko e ʻatu ko eni kia moutolu ko eni mou faʻiteliha pē homou taimi ko ē ko homou lea. Ko e ʻuhinga he ʻoku teʻeki ke fuʻu tokolahi mai. Ko ʻene tokolahi pē tau toki holo fu leo ki lalo. Mālō ʻaupito ē Melino. Mālō ʻaupito Solo e maʻu faingamālie. Kimuʻa ke fai e fakahohaʻa ʻoku fakatapu atu kia Fotu kae ʻumaʻā houʻeiki ki he Hala Mangaono, pea pehē foki ki he Haʻa Tauhi Fonua. Pea kole ke u hūfanga atu he fakatapu ne kuo ʻosi hono aofaki ʻe Solovesitā kae ʻatā moʻoku ke fakamonū hoku koloa kuo tuku mai moʻoku he fakatapu. ʻIo. Kau tomuʻa tuku ai pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ko e ʻuhinga ko ʻene tauhi mo e taulamahau kuo fai mai ki heʻetau ngaahi moʻui ʻo tau toe aʻusia mai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Fakafiefia maʻu pē foki ʻetau nofo he uike kotoa pē ʻo tau ʻunaloto mai ki he efiafi ko eni. Neongo ʻoku tau takitaha nofo ʻi hono ngaahi feituʻu, ka ʻoku tau fakafetaʻi ko e ʻuhinga ʻoku tau kau he lau mo lau he kau he efiafi ko eni. Ē Vāsiti ē? Moʻoni lahi. Ka ko ia ʻoku fakafetaʻi ai ʻetau moʻui he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou, ko Loka pē ʻe toki hū mai kapau ʻe toe ʻi ai haʻamou ngaahi fehuʻi mo ha ngaahi ongoongo he tafaʻaki ko ē ki he ʻōfisi ʻo ʻalu atu ai ki he ngāueʻanga. Ko au ia ʻi he kiʻi foʻi tuliki pē ko eni ngaahi puti ʻo fai atu ai ki Longika. Ko e fakafofongaʻi atu ʻa e taʻahine. Fakafofonga atu e Taʻahine Kuini ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu hono kotoa pē ki he kau langa fonua ʻa Leimātuʻa mei muli he ngaahi tapa kehekehe ngaahi fonua. ʻA e kau taki ʻo e ngaahi langa fonua, ʻi he fiefia, ʻi he fakamālō kiate kimoutolu, ʻi he malangalanga mai ʻa e ngaahi uki mai ʻo e teu ʻo e ngaahi koniseti, pea mo e ngaahi ongoongo fakafiefia ʻoku tau mamata atu ki ai he taimi hono kotoa pē. Ko hono talaki mai ʻo e ngaahi teu e ngaahi koniseti, teu e ngaahi fakatahaʻanga, e ngaahi get-together, fakafiefia mai mo e tau sio ki Leimātuʻa ki he ngaahi fakalakalaka ʻoku hoko mai Leimātuʻa ʻe toki hū mai ʻa e ʻōfisa kolo ʻo ne fakamatala mai, ka tau fiefia ʻetau mamata atu ki he ngaahi fakalakalaka ʻo hotau fonua, ʻa e meʻa ko ē naʻe hanga he kiʻi fānau ʻo faʻufaʻu, ke toe fakafoki ʻetau manatu, toe fakafoki kitautolu fakataha mo ʻetau mātuʻa mo e meʻa kotoa pē ki Leimātuʻa ʻetau ʻofa. Pea kau fakafofongaʻi ʻa e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e ʻUlumotuʻa, Lēmani, langa fonua, pea pehē ki he kulupu ʻa Salt Lake City mei he Ano Māsima, ʻa e fiefia mo e fakamālō loto houngaʻia kiate kimoutolu hono kotoa pē, he ʻikai ke toe lau naʻa tō ha taha pea ʻitengia au. Solo Vāsiti. ʻA e fakamālō mo e fiefia kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻi he ngaahi fatongia kuo lava, pea mo e ngaahi fatongia ʻoku ʻamanaki ke fai, ʻa e ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa mei he Kuini pea mo e ʻUlumotuʻa kia Taueli, pea pehē kia Taisi ʻAsi mo kinautolu mei he motu Saute ʻi he teu e kātoanga ko ena ʻoku talaki mai hoʻomou koniseti ki he pō ʻapongipongi, ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu. Pehē ki he teuteu ko ena talaki mai get-together ʻa Hauaiʻi. ʻOku neongo ʻoku ʻikai ke meʻa mai Taʻahine Kuini, ka ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku fai. Pea ko e meʻa pē ʻoku fai ko e lotu pē. Lotu pē ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa tau tūkia ʻi ha kau ka tau fononga lelei pē hotau vaka, ke tau tūʻuta pea ikuna ʻa e taumuʻa ngāue kuo fokotuʻu ke tau folaua ʻi he taʻu ko eni. Pehē foki ʻa e ʻofa mei he kotoa e kiʻi fānau ʻalonga, kamata pē meiate au ʻo fai ki he siʻisiʻi taha. Kuo ʻoatu ʻemau pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu hono kotoa pē mo e fakamālō. Pea ʻoku ʻofa atu feinga, pea pehē kia Sālesi, Pehē foki kia Uho Kalifonia, Kato Kaʻumaʻavasite. ʻOku fakafiefia maʻu pē ʻetau feʻiloaki ʻi he efiafi Pulelulu ʻi ʻAmelika ni pea Tuʻapulelulu ʻia kimoutolu. He kuo lau ʻi taʻu foki ʻetau fepuleʻaki, hangē ko e kiʻi tamasiʻi ko eni ko Feinga. Ko e kiʻi tamasiʻi talaʻoku fuoloa e fepuleʻaki ko ia ka ʻoku fakafiefia ʻetau toe sio ki ai. Pea kuo haʻu ia ʻoku hoko ia ko e tangata lahi, pea kuo fakatangata lahi mai, pea ʻoku tau fiefia ai. Hangē ko Sālesi, tuongaʻane ko eni kuo hoko ia ko e sētuata mei Lahaina Maui, tau fiefia. ʻE, ko e kau sētuata. He ko e ʻuhinga he naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki. Sētuata. ʻIkai ke tau ʻamanaki te tau. Mālō ni ko e sētuata ia au. Kona. He ngaahi tuʻunga ko ia. Te ke sētuata pē koe. Fofonga ena Lēmani kuo ʻasi mai. Pehē foki kia Kato Kakala pea mo Vasiti. Vasiti, ʻofa lahi atu kiate koe. Mamata atu ʻanenai ki he fakamanatua e taʻu ʻe taha e taʻokete. Mālō. Fakafiefia e. Neongo ʻoku ngali fakamona ka fakafiefia fakamāfana. Mālō. ʻIo, mau ʻofa lahi atu ai kiate koe. Ko e, mālō, ko e mahalo ko e ngata ia ʻo fakahohaʻa Solo, he ko e ʻuhinga ko e ʻulumotuʻa na ʻoku meʻa mai, ke mavahevahe ʻa e taimi, ko e ʻuhinga naʻa vale kuo lāunga Sālesi ia pe ko Vasiti ʻoku kai ia ʻe Sōleki e taimi ka ʻikai ke tuku atu hamou kiʻi taimi. Ko ia. Kae ʻofa lahi atu, fakataha mo e kole fakamolemole atu kia moutolu kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi toʻo fatongia ʻa e ʻamipasitoa ʻi Mahehei. Mou ʻiloʻi pē ko e potopoto ʻa Niumui pea ko e lele mai ia mei tokelau mamaʻo. Kae moʻoni ʻaupito, ʻUtulei. He neongo foki ʻeku haʻu mei ʻUtulei, ka ko e haʻu ʻo puleʻi ʻa Feinga ʻi he Halamanga Ono. Ko ia. ʻAmipasitoa pē foki au he pea te haʻu pē au ʻamipasitoa ʻi he Halamanga Ono. Pea ka te pehē ki Waterhouse, he Feinga, ē? Ko ia. Kae, ko e ʻofa lahi atu, ʻofa atu kia Sio. ʻOfa atu kia mo, pea tala atu kia Timaka ʻoku mau ʻofa atu pea mo e letiō fafaua ko ena ko e. Longo Taimi. ʻA Longo Taimi, ē? Ko ia pē leva e malanga Solo ka toki hū atu ʻanai ha meʻa ʻe te manatu. Ko ia. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito ʻamipasitoa, ko e lava ia e lea mei he ʻamipasitoa. Ka tau hoko atu muʻa, tau kiʻi kolosi muʻa ki Tonga ki he ʻōfisa kolo. Ko e ʻuhinga naʻa ku ʻi ai ha ngaahi ongoongo foʻou mei Tonga he tuʻu ko eni he uike ni. Fēfē e anga e tuʻu ʻetau ngāue pē mei Tonga, ʻoku ou sio atu pē naʻe lahi e ngaahi ngāue naʻe lava mei Tonga. Ngaahi fuʻu talamu naʻa nau tekaʻi holo ai pea mo e hā fua e ngaahi teuteu kuo nau fakahoko mei Tonga. Ka tau kiʻi kolosi muʻa ki he ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti langa fonua ko ia ʻi Leimātuʻa ke tau fanongo mei ai ka tau toki hoko atu. ʻEtimoni, ko ena ʻoku mau kolosi atu kia moutolu, ē? ʻIo, ko e ongoongo ne tuku ia pē, Nātamoala, Solo. ʻIo, mālō ʻaupito, Nāta. Ko e tokoua ena Sālesi. ʻIo. ʻE, ʻoku pehē ʻa Sāsiupeli, ʻoku ʻela mai. Ko ia. Saia. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi heʻetau ʻi taumuʻa ʻo tau aʻusia e efiafi fakakoloa ko eni. Kole pē ke u fakamalumalu atu he fakatapu ʻoku fai he ʻamipasitoa. Fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē mei he ope. Mālō. ʻI Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, Hauaiʻi. Ko hoʻomou ngaahi ʻofa kotoa pē kuo foaki mai kiate kimautolu, ʻa e mau fiefia lahi. Mālō. Ko e langa fonua ʻoku fai. Ke mau ongoongo pē ʻoku fai atu ko e. ʻOsi tau mai ongo tangikē. Ongo tangikē, tangilita ʻe 50,000 ko e tokoni mei he puleʻanga. Mālō, tō atu. Ko eni kuo ʻosi fokotuʻu. Mālō. ʻOsi maʻu mai mo e sēniti ʻa Keneti Mea. 40,400. 409. Mālō. Mālō, fuʻu paʻanga lahi. Mālō. Sio tau ʻakapulu pē. ʻA ko e tau ʻoku fai fakatolongo mai ki heni ʻapongipongi mo e Tokonaki. Mālō. ʻOku maau mo e papatohi kai ke hulu atu pē ke mou sio mai ki he kai naʻa faifai ʻoku mau loi ai. Mālō. Mālie. Ko e tokoni ia mei he fanga mokopuna ʻi Kamanu, ʻa e papatohi kai. Mālō. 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 Ko e fakamanatu ʻo Sosi Kamanu. Tō atu. ʻOku lelei e meʻa ko ē, ko Nuani, ko e ʻikai ha meʻa ʻe hoko. Sai pē ʻōfisa kolo mo e fonua. Pea ki he kau matāpule. Maʻu pē ʻa e moʻui lelei. Mahalo ko ia pē, mahalo ko e kiʻi taha ongoongo, mahalo ko e kiʻi ongoongo pē ʻoku tuku atu. Ko ia pē, mālō. ʻIo, mālō nai atu. Mālō. Mālō. Ko e kōmiti ena mei Tonga, ʻoku nau kei he laine pē, naʻa kuo ʻi ai ha taha ʻe ʻi ai haʻane fehuʻi. ʻE fehuʻi atu ko e ngaahi ongoongo ena kuo tuku mai ʻe he tangata ko Naeata. Naeata, kuo mou ʻosi kamata ngāueʻaki e tamaiki ʻakapulu ʻa e nāunau fakamālohisino ko ena naʻe ʻatu meia Lea Mimoli mo meʻa. ʻIo, ʻio. Ko ena naʻa ku ʻosi kamata ngāueʻaki he weekend. Naʻe tau mai Falaite ko. Tō atu. ʻIo. Ko mau sio atu ki he. Ko molemole atu. Taʻomia e kiʻi meʻa ko ē, ko mou ʻilo pē, ko motuʻa, ko e ke fakakaukau. Ke taimi, ke kamata ke nau. Nau lele ʻaki e weekend e ʻū meʻa fakamālohisino ko ia. Fakamālō atu. Mālō. Te mitone, ʻo, Mālō nai. Hā te pulu nai. Ko ia pē. ʻAi, mālō ʻaupito, ʻe Naeata. Ko e anga lau ko ʻetau nāunau ena kuo talamai ʻe Naeata kuo aʻu ange ki Tonga. Tō atu. Tō atu, ē. Ko hai mo e pulu, ē? Ko ia. ʻIo, mālō. Mau kiʻi fakamālohisino holo pē ai heni, malanga pulu. ʻOua. Mālie nai. ʻOku ke ʻalu atu e meʻa naʻa pā e meʻa. Pea ke tamaiki vainga ke. Salesi vaka masi. ʻO, he tau mo Falaleu, Naeata, ē? ʻIo. He tau mo Falaleu. He tau mo Falaleu. Ke sio ki ai ʻo palani mai pulu. Ko ia, ka ko e pulu ʻene lahi, ka e pulu pea mo e nāunau, mo e mīsini naʻa mau. Vakai naʻa feʻaki e pulu ia. Vakai atu ki he faiako, naʻe fai ʻene teke holo mīsini sikalamu, ko e tui ʻe fiti ʻaupito e faiako he mīsini, ē? Fakamālohisino ai pē ia. Ko ia. Mālō ʻaupito, ʻe Naeata, ka te mau toki foki atu pē. Mīsini ʻai tokutu. Toki foki atu pē ki Tonga na kapau ʻe ʻi ai ha faʻahinga ongoongo ʻe, ʻi ai ha faʻahinga fehuʻi ʻe toe maʻu ke. Naʻa mou sio atu he ako tēkolo, hangē ha finemātuʻa e tēkolo. Ko ia. Tau hoko atu tautolu ia, tau kiʻi vakai atu ange homou ngaahi feituʻu ko ena, moutolu ko ena ʻoku ʻi loto ni, naʻa ʻoku fēfē homou tukuʻanga. ʻE Vasiti, mau kiʻi kolosi atu kia koe ʻoku ke mamaʻo taha. Ko moua mo Kato, mo te ma kolosi atu kia moua mo Kato, ko moua mamaʻo. ʻIo. Ko u tuku pē ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene tauʻatāina, toe maluʻi mai ʻetau moʻui, tau toe aʻusia mai e efiafi fakakoloa ko eni. Pea ʻoku hangē pē ia ko e lau ʻi he lolotonga uike ʻoku hangē pē ia ha ʻa ke nofo pē ʻo fakalau pē ke aʻu ki he Pulelulu, kau sio atu kia moutolu. Mei he nofo mamaʻo ko eni ʻoku fai atu mei he Polenuate. Pea ko e taimi ni foki ʻoku mau ʻaho he taimi ni. ʻOsi ʻaho eni he taimi ni, ʻa ia ko e mau ʻaho ko eni heʻikai toe poʻuli ia, toki poʻuli pē ki Nōvema. Alaska foki ko e taimi pē. Pea ko e ʻaho ko eni ʻoku mau, ko ʻene hoko ko e 12 tuʻuapō ko e hoko ia e laʻā. ʻO lele ai ia ai ʻo uloulo pē hangē ko e lau ko hēvani eni ia ʻoku ʻikai toe poʻuli ia. ʻO mau kiʻi feituʻu he taimi ni. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito haʻu mo e māfana, lava leva ke mau hū atu ki tuʻa taʻe sāketi. Pea ko e kiʻi ongoongo atu pē ia ko homau kiʻi fonua ni. Pea ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu pea pehē ki hotau kiʻi fonua ki Tonga, kia Fotu, pea mo Talakai, Tuʻivaihoi, pea mo e houʻeiki kotoa pē hotau kiʻi fonua. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻeku kiʻi fakamālō tuʻa pē ia mei he kiʻi finemotuʻa ko eni, ko ia ko e kiʻi meʻa fakaʻeiki e tokoua siʻisiʻi ʻemau faʻē naʻe toki ʻosi ni hono ʻoatu ʻo tanu ki Leimātuʻa. Pea mau sio atu ai pē he laivi kotoa pē ʻa e mālie ko ē ʻa e hiva. Hiva ko ē ʻa e hiva fakahokohoko ʻofa hotau kiʻi fonua, pea ʻoku tau ongoʻi ai pē ʻetau fakaʻamu ke tau ʻi Leimātuʻa mai he ngaahi ʻaho ko ia he hiva ko ē ʻa e failotu mo e hiva ʻi falelotu pea naʻe aʻu pē ʻo tuku e faʻē ko eni ki hono nofoʻanga maʻu pea ko e fakamālō, fakaʻofoʻofa meʻa kotoa he anga e sio atu ki hotau fonua. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku fiefia loto atu ai pē ai. Tau fakaʻamu ʻi ai pē ha taimi he kuo lava ke tau toe foki atu ki hotau kiʻi fonua, neongo kuo fuoloa e taʻe toe foki atu ki Leimātuʻa kae vave ni pē taimi. Tau toe foki atu ai ki hotau kiʻi fonua, pea ʻoku ʻi ai ʻeku ʻofa atu ki he ʻōfisa kolo, kau mai ai siʻi kaumātuʻa ʻoku nau nofo tauhi mai hotau kiʻi fonua. Mālō e ngāue lahi. Pea mo e teu mau vakai atu pē ki hoʻomou ngāue lahi hono teke holo e ngaahi talamu mo e meʻa. Ko e ngaahi ngāue lelei ia ʻoku mou fai, mau fiefia ai pē he mau mamata atu ki hoʻomou ngāue maʻa e fonua, pea ʻoku ʻofa lahi atu ki he ngaahi fonua kotoa pē ʻi muli ni, ʻofa atu ki ʻAositelēlia, kau maʻa Nuʻusila, ʻAmelika ni, pea mo e ʻofa atu kia Lēmani, Lēmani, ko eni ko au eni te u tau atu he ʻaho 8 ki hena, teuteu mai pē ko eni te u ʻalu atu mo e meʻalele. Sole. ʻAi, toki tau pē pea tau toki tui. ʻAlu atu pē ʻo kumi atu. ʻOku hā feinga. Toki tau pē pea tau toki tui ki ai. Feinga. Fuoloa e taʻe toki ʻo ta foʻi tuʻa, ē. ʻO te ke teitei falala ki ai Lēmani. Ko ia ko ē ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kātoa. Ko e hā e ta fakatoutai. Ko eni kuo maau mai ʻa Melina mo hono tuʻasila, kuo ʻosi ʻosi maau ʻa e tuʻasila. ʻOsi maau, kuo ʻosi maau e tuʻasila ʻo Melina. Ko eni kuo felesi foki e toutai he taimi ni kuo lele ika. Pea ʻoku ʻofa lahi atu mo e teu atu ʻemau koniseti ki he uike kahaʻu. Pea ʻoku ʻofa atu homau taki, taʻahine ko ia Siaosi, kau maʻa, taʻahine ko Tupuholonga, mo homau kau maʻu lakanga. ʻOku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mo e teu e fakafeohi, ʻamanaki ke tau hokosia ʻetau koniseti, ʻoku ʻi ai e fiefia pea mo e loto māfana ʻi he teu e kātoanga ko ia. Te mau lele he ko ena Melina ke tau ō ki he koniseti ʻa Hauaiʻi. ʻIo. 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 Mou ō mai. Kau te tali atu ʻi he taʻanga pasi ko eni Mangaono, ē. ʻOfa atu kia Solo mo hono taimi, kau maʻa siʻono kiʻi fāmili. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kātoa. Ko ia pē kiʻi lea. ʻOfa atu ki hoku tokoua ko Feinga. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, siʻi fanga tuongaʻane mo e fanga tokoua. ʻAve ʻa kiʻi kula ʻa Feinga. ʻIo. ʻAi mai kiʻi kula. ʻIo, ʻoku Feinga, tali hena te u toki heka pasi atu he loli mai ʻene ʻasi ʻo atu ʻoku. Kau laki aʻu kiʻi kula. Ko ia pē tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito. Mālō. Mālō, ʻofa atu tokoua. Mālō ʻaupito. ʻIo. Tau fanongo ko ia kia Vasiti, ke ʻEkato, ʻe mau kiʻi afe tau pē kia koe he tau kei nofo he pole noate. Tau toki foki mai kia Lēmani, Lēmani fakamoʻui mai mo hoʻo maika, ko e ʻuhinga ke ʻosi pē ʻa ʻEkato pea mau afe atu kia koe pea mau tau kolosi mai leva ki Hauaiʻi. Mālō, ʻoku ou fakamālō atu. Mālō e mau faingamālie. Tuku mai homau taki ʻa Tupukolonga, ke makihawa ke leo he faingamālie ko eni. Kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu naʻe fai ʻe he ʻaposetolo, ʻe fai ko eni. Mau ke fai ha kiʻi fakamālō pē. ʻO ma lea māfana ai kuo fai ʻe Vasiti. Pea ko e ke u fai ʻaki pē ia. Ka ko ʻatu e fakamālō ko ia, ko e ʻomi e faingamālie mo e ko e meʻa ʻoku tau fanongo ki ai, ko homau feituʻu ni foki ʻoku fakataimi pē. Pea ko ʻemau nofo foki ʻoku hangē ha nofo vao, ʻoku mau kei nofo vao pē. Kei lahi pē vao, kei nofo ʻoku tuʻutuʻu holo pē ngaahi kaungāʻapi, mo e ngaahi kautaha, ʻoku kei teʻeki ai ke mau fuʻu aʻu lelei ki he fakalaka. Naʻe toki kamata mai pē ʻa e fakalakalaka ʻo e fonua ko eni he 90 ʻo fai mai ki he 2000. Ka ʻoku fakafetaʻi pē ko ia, ko e fiefia ʻoku mau maʻu ʻa e māfana pea mo e ʻaho lōloa ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e fiefia mamata atu kia kimoutolu, siʻi fanga tuongaʻane mo e fanga tamai. Fiefia ʻaupito he efiafi ko eni pea fakakoloa kiate au, ʻeku haʻu pē ʻo tangutu ʻo fanongo atu kiate kimoutolu ʻa e ngaahi talatalaifale, pea mo e ngaahi felāfoaki ʻoku mou fai, pea ʻoku ne langa ai ʻiate au ʻa e loto fie tokoni mo fie foaki. Pea neongo ʻa e fiefia ʻoku ou maʻu, ka ʻoku fakafetaʻi pē ko ia ʻoku ou kau fakataha mo kimoutolu. Ko e fakatoutai ē ʻoku kei fai pē. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he faʻahinga kuo ʻomai honau tuʻasila. Ko ʻemau toutai foki ʻoku ō pē ʻo heu. Pea ko e heu ka mālō ka maʻu hake ʻete, ʻo ʻai pē ʻoku ʻi ai ʻete foʻi ʻalu heu, ʻoku maʻu hake ʻete foʻi ika. Pea ʻoku ʻi ai ʻete ʻalu he taimi ni ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa ia. Pea ko e meʻa naʻa ku kole atu ai, ʻo kai atu e mataʻu he kau Kalifonia, ē? Fakatoutai, weekend, pea mo e uike kahaʻu. Ko e ʻuluaki uike pē, ko aʻu mai fakatoutai kiate au, pea te u laku atu leva hoʻomou ngaahi meʻa pulaika neongo ʻoku ʻikai sai ʻemau ika, mou meaʻi pē, ko e ika ʻo ʻAlaska ni ʻoku feʻunga pē mo kimautolu ʻa e kau nofo vao. Ka ko e kehe pē meʻa ʻoku aʻu ki ai. Kae ʻomi pē hoʻomou tuʻasila, ko ia he ʻoku kei ʻalu ʻeku fakatoutai. Ko e uike ʻe ua puna atu pē ʻa e meʻa ʻo ia haʻu mo ne kula. Ka ko u falahi atu Lēmani. ʻIo. He mamata atu ki ho fofonga he efiafi ni. Fakamālō e tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua ke maʻu ha moʻui lelei, ke aʻusia e ngaahi ʻaho ko eni. ʻA e ngaahi talatalaifale, ngaahi talanoa ʻoku ʻomi ʻiate koe. ʻEi, Salomela. ʻOku mau koloa kiate kimautolu. Pea ʻoku fafanga ki ai homau loto, mo ʻemau fakakaukau. Pea ʻoku fakalotolahi ʻa e ngāue ʻoku mau fai, pea mo e langa fonua, ʻi he langa hake. ʻOfa lahi atu kiate koe. ʻOfa lahi atu siʻi fanga tuongaʻane. ʻOfa lahi atu siʻi fanga tamai, ka mai fai tangata. ʻIkai ke ʻi ai mai ia ko e fakamālō pē. ʻOfa lahi atu ki Tonga, naʻe ʻata ka masi kau tangata, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mo e ngāue mahuʻinga ʻoku mou fai, he tō kakava, ko e langa hake ʻo e mātuʻa, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko ia pē ʻa e fakamālō Solo, mālō he faingamālie ko Ko ia pē mālō, ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito. Mālō kātoa. Kātoa. Lēmani, kuo ʻosi fakamoʻui mai hoʻo maika ke kiʻi hū mai leva faingamālie ko eni ka mau toki foki mai ki Hauaiʻi. Sarah, I was worthless and that I would never amount to anything. So your father was emotionally abusive. Hi, Paul. You take responsibility for your own actions. Be like, I killed my mother. ʻOku, Lēmani, ʻoku ʻikai ke ongo mai, ʻoku mate hoʻo maika. Ke fakamoʻui mai maika he telefoni ke, fakamoʻui mai hoʻo speaker ke lava ongo mai. He said I, Ko ena, ko ena kuo ongo mai. Ē? Ko ena kuo ʻosi ongo mai. Lea mai taimi ni ko ena kuo ongo mai. Kole ke u hūfanga atu e tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki e Mālō. Kau fefine, kae ʻatā kiate au ke u fai atu pē ha kiʻi lea fakamālō mo ha kiʻi lea fiefia, pō ko eni. Mālō. Pō kotoa pē foki ʻoku tau fai ʻetau Zoom, ʻoku ou fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻOtua ʻene kei tauhi ʻofa mai maʻatautolu. ʻOku teʻeki ai ke vaevaeua e kolona ia ʻi ʻAmelika ni. ʻOku tau fiefia pē ʻoku ʻikai ke tau kau ai. Tau hao pē he coronavirus. ʻO ia ʻoku pehē ke ʻuluaki fakamālō he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga tauhi ʻetau moʻui ʻo tau hao mei he mahaki fakatuʻutāmaki ko eni. Ko hono ua ʻoku ou fakamālō atu ki he Kōmiti Langa Fonua ʻa e Leimātuʻa, ki he Sea kae ʻumaʻā e Sakolo kae kei tali mo e kōmiti hono kātoa. Fakamālō atu hoʻomou ngāue mateaki ʻoku fai mei Leimātuʻa na. Mau fiefia noa atu ai pē he langa fonua ʻoku fai mei hena. Fakamālō atu he ngaahi meʻa kotoa pē kuo mou lava fai. Ko ena kuo tuʻu mo ʻetau ongo fuʻu tangikē ʻe ua. Ko e fakafiefia ia ki he fonua. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou tokoni, hoʻomou fai e ngāue ko ia. Ko e meʻa fika tolu ʻoku ou fiefia foki ʻo fakamālō ki he ʻū vahe ʻi ʻAositelēlia, ki he kau taki mo e kau ngāue ʻofa mei ai, pehē ki Nuʻusila, kiate kimoutolu kotoa pē ʻi Nuʻusila ʻoku mou ngāue ʻofa mei ai, pea pehē ki ʻAmelika ni ki Hauaiʻi, kia Siaosi mo Tupou ki Hauaiʻi, kae pehē ki ʻAlaska ki he fanga tuofāfine ai. Pea pehē ki ʻAmelika ni foki. ʻOku fakafiefia kiate au ʻa e pō kotoa pē ʻoku tau femātaaki ai. Ko e meʻa fakafiefia ʻetau feohi. Moʻoni. Tau feohi fiefia. Mo tau ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe tuʻu hotau loto ke tau pehē ke tau moʻua ki ai. Ko ʻetau fakataha mai pē he pō kotoa pē ʻetau langa ngāue ʻoku fakafiefia. Fakafiefia foki ʻeku sio atu he pō ni ʻoku ʻasi mai e tokoua mei Nuʻusila. ʻA Feinga. ʻOku ou kau ia fakafiefia Feinga ʻeku sio atu kia koe. ʻOku ou fakafetaʻi foki he faifai pea tau toe femātaaki. Ka neongo ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa lahi te u lea ai, ko ʻeku lea fakamālō pē ʻaku ia, ʻoku ou fakafetaʻi pē he tauhi ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻoku fai mai ʻetau moʻui ʻatautolu. Mālō. Lea, ka toki ʻi ai ha meʻa ʻoku ou manatuʻi pea toki lea atu ʻanai. ʻOku ou ʻofa atu kātoa kiate kimoutolu. ʻOfa atu. Mālō Lemani. Mālō Lemani. Tau ʻalu hifo ai pē ki Hauaiʻi, ki kimoutolu ko ena ʻoku ʻi ai. Tupou, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ke ʻosi maau ke ke fakahā mai hoʻomou tuʻunga ʻoku ke ʻi Hauaiʻi, pea tau toki ʻalu atu pē kia Salesi pea mo Siaosi. Hai Molisi. Petaiaki. ʻOku ʻasi mai motu ʻa motu ko ia. Tupou, unmute mai hoʻo telefoni, Tupou, ka ke. Ko ia. Mālō, Solo. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie kuo tau aʻusia he efiafi ni. Tau toe Mālō. Kei malu pea hao pē hotau ngaahi fāmili neongo ʻetau nofo ngaahi kiliki kehekehe. Fakafetaʻi. Pea fakafiefia maʻu pē ʻa e uike kotoa ʻa e fehaʻu ʻo Taʻutu, vakai atu kiate kimoutolu, fanga tuongaʻane mo e fanga tokoua. ʻOku tau mamahiʻi ʻetau langa fonua ki mātuʻa. Pea ʻoku fiefia maʻu pē ai hoku loto. Ko Hauaiʻi ke taha meʻa foʻou ia. Ko e meʻa motuʻa ai pē ko e ʻosi maʻu atu pē ʻa e fanongonongo mei he sekelitali. ʻOku mau fai ʻemau kiʻi kaitunu taki ko eni. Pea kole atu ai pē, fakaafeʻi atu ai pē ha leimātuʻa mamata mai, teʻeki ai ke ke aʻu mai. ʻOku pehē hake ki paaka ke tau tunutunu ai. Tau pōtalanoa ai pē. Ko e tau ʻinasi, ko e tau ʻinasi ʻa tautolu kuo lava ia. Mālō. Mālō. Mālie. ʻIo, ʻosi fai tokotaha pē ia he mau ʻulu motuʻa ʻi Siaʻunga pea ʻoku mau ō pē mautolu ia ʻo fakafetaʻi. Pea te mau toki concert mautolu ʻaho 18 ko e mau ō pē mautolu tauʻolunga ke mau fiefia. Ko ia, ko ia. Ko e ke taha meʻa ko ia ʻi Hauaiʻi ni ko e mau nofo pē ʻo tui kahoa pē mo e tui ʻo mau. Kahoa Leipua, ē? Kahoa Pua Tonga. Ke mau teuteu, ke kamata pē ʻi he Tokonaki ʻe mau concert pea toki fakaʻosi ia. Ki he ʻaho 18 ko Sune, kātaki pē ʻa Siaosi toki fakatonutonu mai kapau ʻoku fehālaaki mai. Ka ko e anga ia ʻemau tuʻu kau tangata. Ko e teu pē ia ki he pō tauʻolunga he pō ko ia. Mālō. Ia Siaosi Haʻunga ko hono hoa eni. Luelue holo pē hono tuʻa mo e tau tauʻolunga. Pea ko e toe hale. Mālie. Mālie. Ko ia ko e. Vela ki ai. Ko e kiʻi mātuʻa ē, ko Sione Kata, ko Taulanga. Ko, oh, Taulanga. ʻA e kiʻi mātuʻa pē ko eni kuo nau ʻosi haʻu ke mau feʻiloaki. ʻO ia. Ko e hoa ko eni ʻemau sekelitali, ko e tangata ia mei Lolopaongo. Ka kuo ne kole mai ʻe ia ke citizen ua ai pē ia, pea kuo citizen lava ai pē. Mālie. ʻA e tangata ia hoa sekelitali, pea kuo. Pea kuo ʻosi ʻanga hono kelekele. Ki he ongo fefine ʻa Ko e citizen ua ʻanga hono kelekele. Moʻoni. Pea mai ko e lahi ange ʻa hoʻo fakatefiteki au ʻi he pō Falaite ko eni. ʻA e kau lea mai ko eni fakahēheu ki ʻAmelika ko eni. Ko ia, tala ki ai, tala ki ai. Fia he mai hoku ongo tokoua ko eni. Ko ia. Mahalo ko au pē naʻe ʻave hoku tuʻasila kakato. Pea. Afua e kole. Kole mai ia mo mua. Mau kai ika pē mo talitali ki he ʻaho. Ko e hā e laka ke ika Hauaiʻi he ika Alaska, ē? ʻIkai ke toe laka ha ika he Sāmani ko e ika. ʻAua. He hohomo, ē? He foʻi hohomo ko e toto atu. Ko e anga pē ia ʻa e talanoa fiefia atu ki he mau teu kātoanga. Pea naʻa ku feinga ke mau sekelitali ke hū mai ʻo fai atu ha kiʻi ongoongo. Tala mai he sekelitali ʻikai lava ʻene telefoni ʻana ʻo hū ki loto. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē mahalo ʻoku ilifia pē sekelitali he. Ko e nounou. Tui ha kahoa, tui ha mau kahoa seni mai ke mau koniseti. ʻIo, ʻomi hoʻomou ʻota kae ʻalu atu ia. Pea haʻu pē mo e tui kahoa, ē? Ia. ʻOfa lahi atu e fanga tuongaʻane ko eni. Tau fiefia sio ki he feinga. Mālō. Naʻa ma sio he polokalama ko e taʻolunga ko e ʻa feinga. Naʻa mai hoku koha. ʻE mami, ʻoku pehē pē homou fonua moutolu taʻolunga tangata pē ia ʻi he letiō ko pē. ʻIo, homau fonua ko e mau vela ʻoku fai pē ʻa e tokotaha. Ka ʻoku ʻikai taʻe tā meʻa pē. Pea pehē mau teu kātoanga. Ka atu ko e tā meʻa, tā pē ʻa Siaosi mo e tamai tangata ʻi Sea mo Funga Tēpile. ʻIo, ko ia. ʻIkai ke mau toe hela mautolu ia he uki mai ha kau tā meʻa. Mau ko ia. ʻAlu pē mautolu ia. Ka ko e ongo fefine Alaska mau fakatuʻamelie pē kiate kinaua. Mālō. Naʻe misi tauʻolunga foki ʻa Vasiti ia. ʻOua. ʻE hala ko hono tokoua moʻoni. Ko e Miss Lolopuko eni. ʻOua. Ka ʻoku fiefia pē he mau feohi kinaua, ʻofa atu ē. ʻOfa atu Naeata. ʻOfa atu. Ke kau fola, kau kōmiti ko ē mei Leimātuʻa. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko e mau feinga kotoa pē ko eni koeʻuhi ke fakakakato atu ʻo mau ngaahi fatongia. ki he fonua. Pea neongo pē pehē ʻe Poni, ka fai ʻaki pē ia homau loto kotoa. ʻOfa lahi atu ki he kōmiti ki Tonga, mo e talamonū atu ki heʻetau timi ʻakapulu. ʻOfa lahi atu pea tokangaʻi ko Peletoa, ko e neipa pē ia ʻa Mataika naʻa mou toe foʻi ai, ko e fakaʻosi atu pē ia. Ka mau ʻofa lahi atu ki he faiako, e timi ʻakapulu ʻa e pulu. ʻIkai ke ʻi ai ha tuʻatamaki, mou ʻilo tatau ai pē foʻi mo e mālohi, mau fiefia pē. Koloa pē ke lava. Ai, ʻikai ke fiefia au he foʻi. ʻOfa lahi atu ki ʻAositelēlia. ʻIkai ke mau fiefia au he foʻi. Ke ko Mōlisi. ʻOfa atu, ʻofa Feʻao. Mālō, ʻofa atu. Tala mai pē foki ʻofa ʻuluaki kamata ʻe ʻomi hoku tekiteki. Pea ko ia te u fakamanatu pē tekiteki, ka leva ke aʻu ki he ʻaho 16. Ko e mai hena mau ai koniseti. ʻOua te mou toe lea mai ʻo longoaʻa mai he te mou fakatekiteki he mou toki au ko taha. Ko ia foki pou. Ko ena ʻoku tamai fetaiaki ko e saiʻia ʻAositelēlia he foʻi. Ko ia ʻofa lahi, ʻofa atu kia Salesi mo homau kaungāʻapi ki Maui. Neongo pē ʻoku mau takitaha pē ʻa e feinga paʻanga ka ʻoku mau tuʻu fakataha pē mo homau kiʻi fonua ni, fonua ʻo Kamehameha mo houʻeiki. Ko ia ʻofa lahi. ʻOfa atu kia Lēmani. Kingi Kalakaua ia mo ia ʻetau polokalama. Kingi Kamehameha. ʻEnau kei ʻasi mai heʻetau polokalama ʻoku fai. Ko ia ko e ongoongo pē ia mei Hauaiʻi ni, toki fakakakato atu ʻe Siaosi ha meʻa ʻoku fehālaaki he fakamatala, kuo pau pē ia ke pehē. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. Ko e talamonū ai pē ki heʻetau timi ʻakapulu, tau tuetue atu pē mei he ope, koloa pē ke maʻu ʻetau fiefia. Mālie. Ke pehē mai malanga tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō, mālō Tupou Olonga. Mālō Tupou. ʻE Fetaʻaki, ʻoku ke kei ngāue ke, ʻoku ke fakavavevave hoʻo ngāue ke mau kiʻi kolosi atu kia koe naʻa ke foki ngāue. Ko e ʻosi mai ko e la te hu tēpile ʻi tuʻa ni. Ko ia. Hū mai leva taimi ni Fetaʻaki ko e ngaahi ʻofa faingamālie ko ē naʻa ke fai ke foki ngāue. ʻIo. Sai, mālō Solo. ʻOku kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakaʻapaʻapa ʻoku fakahoko ʻe ʻo lave ai ki, ko eni, ʻatā ke u fai atu ha kiʻi talaloto māfana. Fekauʻaki mo ʻetau ngāue ʻoku fai. ʻOku ou ʻofa atu kau fefine, mālō siʻono poupou ʻetau ngāue he uike ki he uike. Mālō, Fetaʻaki. ʻEtau ngaahi loto. Pea, ʻikai ke ʻasi ʻa ʻAositelēlia, kuo momoko e fonua ni. ʻIo. Pea ʻoku, mahalo ʻoku lahi pē toitoi pē ʻi fale ʻo toi, ka ko e loto ia vela atu. ʻIo. Mālie. Nofo pē ʻAositelēlia ni ʻo teu kātoanga pē. ʻIo. ʻOsi mahino pē ia, ʻosi siofi he Maulisi, mau fakalaka ʻa e paʻanga 208 ʻi Nuʻusila, ʻi ʻAokalani. Fakalaka mau. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie. ʻOku ou ʻofa atu kau fefine mo e mālō e langa ʻetau ngāue. Fakamālō ki he kōmiti Tonga ngāue lahi kuo mou fai. ʻOku ʻi ai pē kiʻi sio mo e kiʻi māfana koeʻuhi ko e kiʻi ngāue ko eni ʻa e kiʻi kau tama ko eni ʻoku nau ngāue ke tokoni ko ē ki ʻapiako. ʻOku ou māfana lahi, ʻoku ou sio, naʻá ku sio he vitiō, he lea vahevahe ʻa e faiako pule, ʻoku ou sio ʻofa he ko e faiako. ʻOku masiva pē ʻoku ou kei pukepuke holo ai au. Ke lava e tafaʻaki ko ē, kau toki afe hake ki he tafaʻaki ko ia. Ka ʻoku ou ʻofa lahi ʻaupito ki he fānau, he mo e kole ʻa e fefine ko eni, koeʻuhi ko ʻenau tuʻunga fakamoʻui ʻa e fānau. Hā ko e tupu e fonua ko hotau kahaʻu ia, teuʻi mei he fale, ngaahi fale ko ia. ʻOku ou toki siosio hono hulu mai vitiō, ko e 1980 tupu, mahalo ko e 83, ko e 82 naʻá ku ʻi mātuʻa ai, ko e kei tuʻunga pē fale ko ia toe kovi ange ia. Naʻe ʻikai pē ke toe ʻi ai ha meʻa toe tānaki he fale. Tuku kehe pē fanga kiʻi ngāue ko eni ʻa e kau tama ko eni mei Nuʻusila. Fakamālō. Fakamālō ki he kau tama ko eni ʻi ʻAokalani ko ena hena. Mālō ʻaupito. ʻOku ou fiefia. ʻOku ou sio pē ʻoku mou toitoi mei, pea mou toe siosio mai ki heʻemau meʻa ʻoku fai ko eni. ʻOku ou ʻasi mai he ʻoku tau ngāue pē. Ko te mou mo te neo ka mou ai tau māfana pē ke tau pala kātoa. ʻAi kotoa pē. Ko ia. Ko Lopa ena ʻoku tala pōpoaki mai te, ko ʻeku lau atu he siumu Lopa. Naʻe ʻikai ke lau atu ko talange pē au ko koe ko e king ʻo e ngaahi king. Naʻe ʻikai ke lau atu au ka ko. Naʻe ʻikai ke toe lau mai ʻe toe ua ʻa tau fetule fuloto hala. Maʻu mālō pē, ē? Hawaiʻi. Mālō, mou lava, Siaosi mo e kau tama ko ia, mālō ʻaupito mou pukepuke mai ʻetau ngāue. Fakafiefia pē heʻetau ʻasi he uike kotoa ʻo pōpō lave, hangē pē ʻoku tau tafunaki pē afi, ke toe ulo. Moʻoni lahi. Mālō. Fakamāfana ia, pea ʻoku mālō ʻaupito e faingamālie kuo mou ʻomai, ʻoku ou maʻu e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu Leimani. Mālō. ʻOku kei maʻu e moʻui. ʻOfa lahi atu. Lava ke kei fai e sio atu kiate koe. Ko koe tokotaha pē ʻoku toe fanga tamai. Mau ʻofa lahi atu kiate koe hoʻo kei māmā kalo holo. Mau, ko ia pē kiʻi fakamālō, mo e ʻofa, mo e tala pōpoaki atu kiate kimoutolu kātoa. ʻOfa lahi atu kau fefine. ʻIo. ʻOfa atu, ʻofa atu ki ho pule. Mālō, ʻofa atu. ʻOfa atu ka Mafi. ʻIo. Haka kulaia. ʻOsi maau ia. Tuku pē haka ia, hoʻatā pau haʻu. Mālō Fitaiaki. ʻIo, mālō Solo, ʻofa atu ē. ʻIo, ʻofa atu. Ko ia. Tau ʻalu atu ai pē ki, tau foki pē ki Hawaiʻi, ko e ʻuhinga ke tau haʻu mei ai pea tau toki tuku kehe kapau ko ha taha, ko ha fuʻu ongoongo fakavavevave ia ʻoku ke fiemaʻu ka ke, ʻo ko ha meʻa ʻoku ke moʻua ki ai pea ke lea mai pē koe. Ka ʻikai tau kiʻi ʻalu mo ki Hawaiʻi ka Salesi. Salesi. Solo. Ko ia. Solo. ʻIo, lea mai Moni. ʻE, sai pē, kiʻi faingamālie pē kau kiʻi hao atu ki he meʻa ʻoku tokanga ki ai Fitaiaki. Kātaki fakamolemole. Ko ia, lea mai pē koe ʻoku sai. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni. Ke u kiʻi hao atu ai e faingamālie ko eni, e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai Fitaiaki. Fekauʻaki mo e foʻi filimi ko eni. Melina, sio atu kia Makalēmani. Sio hifo pē ki he foʻi filimi ʻi he ʻOku sio atu kia Naeata. He weekend. Ka naʻe ʻaʻange tokotaha kiate au. Fekauʻaki mo e ʻapiako. Ko e foʻi filimi ko eni ko e hiki ia e taʻu kimuʻa. ʻA e foʻi filimi ko eni. Ko e ʻuhinga pē ʻeku fakatalanoa, naʻa mau ʻosi fakataha e kōmiti e fonua ʻo sio ki ai. Mālō. ʻOku kau ia he poloseki ko eni he taʻu foʻou. Ko ia. Mālō. ʻA e ʻapiako. Ko e monomono. ʻOku ʻuhinga pē ʻeku fakaʻasi atu Solo, ko e ʻuhinga ʻenau fakaʻatā e ngaahi tokoni ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai fepaki mo ha tokoni ha taha. ʻOku ʻi ai e ngaahi tokoni ʻoku fakahoko he taimi ni ki ʻapiako. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi tokoni ʻoku feinga mai ke hū mai loto e foʻi meʻa ko ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ki he langa fonua, ke tau mahinoʻi ko ʻetau langa fonua, ʻoku tau fakaʻatā e tokoni kotoa pē. Mālō. Tau ngāueʻaki pē ʻa e loto mo tau feʻofoʻofani, ke ʻoua te tau hanga ʻo uesia ʻofa, ke lavea ha loto ha mātuʻa. ʻOku ʻatā, fālahi, fua ʻapiako, feituʻu kotoa te tau lava tokoni ki ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha taimi tokoni, ʻatā pē ia. Ka ko e ʻū meʻa ko ē ʻoku feinga ki ai ke fepaki e tokoni, ʻoku ʻikai ke tali ai e motuʻa ni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Fiemaʻu pē ke tau feongoongoi maʻu pē, ko e ʻuhinga ke fakaʻatā pē ngaahi meʻa ʻoku ʻatā, ke fai ki ai e tokoni. Ko e toki ʻosi e ivi e tokotaha ko ē ʻoku ne fai e tokoni ki he meʻa ko ia, pea tau toki ala ki ai. ʻOku ou fakatātā pē ki he taila ko ē naʻe ʻomai ʻe Sione, naʻe ʻomai ʻe Sione e taila ko eni teʻeki ke ʻalu atu ʻo hū ʻo sea ʻi he kōmiti ʻi he PTA. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha sima ia ke ngaohi ʻaki. Tau fehuʻi pē meʻa ko eni, pea naʻe ʻi ai pē kau ngāue naʻe talamai he kōmiti motuʻa, naʻe tali ke nau fai e ngāue ko eni mei ai. Naʻe ʻikai ke loto au ke toe ala ha taha. Ko e hā, ʻikai pē ke lava e tama ko ia, fakaʻosi e kōmiti fonua. Naʻa mau fai leva ʻa e fakasima mo e meʻa ʻa e taila ko eni. Haʻu leva ki kalapu ko eni, ʻa e Hala Mangaono ʻo tō e laʻi taila ko eni. Ko e fakaʻamu pē ia. Tau ngāue, feʻofoʻofani, tau fetokoniʻaki. Mālō. Ka pē ia te tau ala lava, tau ala ki ai. ʻIkai ke taʻofi e tokoni ia. ʻO hangē ko e ngaahi meʻa ʻoku tau sio ki ai. Ko e foʻi filimi kuo ʻosi sio pē mo au ai. Ko e finemotuʻa puleako ʻi kimuʻa, ko e puleako ko e taimi ni, tama ia ko Sione. Ko ʻIo. ʻAi, sai hoʻo tala mai kae ʻoua te nau ʻohiakiʻi mai. Kau atu ko sek ko ia. ʻOku ou fakamolemole atu ke fakamaʻalaʻala atu e ʻū tafaʻaki pē, ko e motuʻa ni ʻoku sea he PTA. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e meʻa tokanga ki ha taha, ʻū feituʻu ko eni ʻū meʻa fonua pea kātaki. Kiʻi feinga mai pē, te u lava pē ke talanoa mo koe. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō. Ko ia pē Solo. ʻIo, mālō ʻaupito. ʻŌfisa Kolo, pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ko ena ʻoku mou ʻi lotona pē. He taimi tau talanoa ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko, pea mou hū mai pē ʻo fakamaama pē ki hotau kāinga. Salesi, mau kiʻi ʻalu atu kia koe, kapau ʻoku tuku ke. Hangē pē ko ʻeku tala atu, ka ʻoku ʻi ai pē ha meʻa ʻoku ke fie lea mai ha taha ia ki ai pea ke ui mai pē ko ia kae afe atu e meʻa faitā kia koe. Ka ʻikai te tau foki pē ki Hauaiʻi ʻo kia Salesi. Salesi? Kei, kole ke u hūfanga atu pē fakatapu. ʻOsi kamata ʻaki ʻetau foʻi anga ni kae fai atu pē ha kiʻi lave. Ko ia. Mālō. Fai atu pē ha kiʻi ongoongo mei he kiʻi motu ko eni. Neongo meʻa naʻa ku lave atu kimuʻa, ko ʻemau kiʻi feinga paʻanga naʻe tali pē ke ʻosi e ngaahi uike fāmili. Ko ia. Mālō. Fakamē mo e Sāpate Faʻē mo e Sāpate Tamai. Ko ʻemau feinga paʻanga ʻe fai māhina ka tuʻu. Teʻeki fakapapauʻi e ʻaho ka kuo ʻosi pau pē ke fai he māhina ka tuʻu. Ko ia. ʻO hangē ko e meʻa naʻe lave mai ki ai e taki pea mei Sōleki, naʻa ku fiemaʻu e vave taha e sēniti. Ka ʻe pau ke fai ia he māhina ka tuʻu. Mālō, Salesi. Mālō. Pau ke fai homau lelei taha. Kakai, mālō. Motu ko eni. Mau ʻi no ka ʻoe ia. Fakalahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Ka tefito kia Lemani, siʻi ʻasi mai tau kaungā kau fakataha. Pehē ki he kau ʻAositelēlia, pehē ki he feinga pea mei Nuʻusila. Mālō. Tonga. Mālō, mālō. Mo kimoutolu kotoa pē mei Tonga, mau fiefia pē he pō kotoa, tau sumu ke mau mai pē ke mau kau. Hangē pē ʻoku lelei mātuʻa ʻetau fesiofaki. Moʻoni lahi. Ia lahi ai he pō kotoa pē, tau fesiofaki he sumu. ʻIo. Mālō e kei maʻu faingamālie. Ko e pē kiʻi meʻa ʻoku ou lave atu pē ki ai. Kau atu ai pē he kiʻi lave ko hotau fonua, e langa fonua ʻoku fai. Sio atu pē ko hotau malaʻe ʻoku fakaʻofoʻofa. Tau sio laivi foki, tau sio atu pē faʻahi pē taha. Hono hulu mai, ʻo tau sio atu pē ki he faʻahi ʻa, ʻalu ai pē ki he vao. ʻO toki sio ʻanai vaha ko Siaosi naʻa ne hulu mai ʻo ʻasi mai hotau holo. Hangē ʻoku kiʻi matamata kovi ʻasi mai ʻa holo. Ko e grandstand ko e ngangana e papa ia vahevahe ko e pā tō ʻata. Ko e fale ʻoku kiʻi tonu pē ka hono kiʻi valiʻi ē, ke kiʻi fakaʻofoʻofa pea fetongi. Mālō. Hena feinga mo ʻenau fuʻu paʻanga lahi ko ē mei ʻAositelēlia. Tau ko e kapa vali Tonga maʻu tola pē 20. Mālō. Ko e vaʻa papa maʻu pē 2 tola 10 ʻosi. Maʻu tola taʻasi. Ia fakamole ka na pea ʻou ange au. Kiʻi valiʻi mai ē. ʻA e fale ke fakaʻofoʻofa ke teu. Sio ki he ngaahi teutau ko eni mo ʻa e kakai ʻo sio hotau fuʻu fale. Kapau naʻe lava mau feinga paʻanga mātuʻa kuo ʻosi ʻata ki meʻa ke valiʻi mai ʻaki mo fetongi. ʻO feinga naʻa pule mai ʻata ki 200. Lelei mai ʻaki valiʻi mai hotau holo ke fakaʻofoʻofa. Ko ia pē foʻi kala ia ko ia ke fakailifia pē tuʻa e holo. Atu, atu, kotoa pē, mālō. Mālō, mālō. Mālō ʻaupito, Salesi. Mālō ʻaupito, Salesi, tau kiʻi afe hake kia Siaosi. Siaosi, ko ena ʻoku mou kei Hauaiʻi hena ia koe. Mālō ʻaupito, Solo. Ko ia. Mo ngā te lea, Solo. Ko ia, ko ia. Ko e kole ke u hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua mo e lotu. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua ʻo e Hala Mangaono ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo pē mo e māmani ko eni. Mālō. Houʻeiki mo e kāinga, ʻoku ou Nofo pē he uike kotoa ʻoku lahi pē meʻa ia ʻoku ou tokanga ki ai ʻo ʻuna loto ki hotau kolo. Ka mou meaʻi pē foki ʻe moutolu ʻi he faʻahu mai ʻo kau he Zoom. Ko ʻeku kau fefine nai ʻaʻaku ʻoku nau fai ʻenautolu ʻoku fatongia. Mālō. Kolo ʻoku kole pē ki he houʻeiki mo e kāinga Fotu, Talakai mo ʻAsipa. Kau mātuʻa Vaihoi, Maʻu. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ia ʻoku ou tokanga au ia ki ai ki he Zoom Solo, fakamolemole pē. Mo e kāinga ʻoku ou fakaʻamu au ia ko e ʻuhinga ke Solo pē lava ke fai ʻetau Zoom hangē ko e founga naʻa tau kiʻi lele mai ʻaki ʻetau kuo ʻosi. Ke Zoom kehe pē kakai fefine, houʻeiki fafine. Ka Zoom kehe pē kitautolu houʻeiki tangata. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga lahi Solo ʻoku ou ʻuhinga ki ai ʻaki e ʻuhinga ko ē. ʻOku ou fakaʻamu ko e ʻuhinga ke naʻe kamata mai e Zoom naʻe siʻi ʻasi mai kau tangata ʻe Nuʻusila. Pea mo Tonga, pea mo ʻAositelēlia, mo fē pē ʻoku ʻi ai e kau toulekeleka. ʻOku ou tui lahi ʻo Solo ʻoku ʻi ai e koloa mahuʻinga ʻoku nofo mo e mātuʻa ko eni, ʻoku totonu ke paasi mai kia tautolu koeʻuhi ko ʻetau ngāue mo ʻetau langa fonua ki he kahaʻu. Pea ʻoku ʻi ai mo e kau fineʻeiki ʻoku ʻi he tapa kehekehe ʻo Hala Mangaono ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻOku ou fakaʻamu ke fai e Zoom, hangē ko e taimi ko e Zoom ʻa e houʻeiki tangata. Pea fakaafeʻi mai kinautolu ke nau ō mai ʻo kau he Zoom. Pea hangē ko e houʻeiki fafine ke nau ō mai ʻo kau he Zoom ʻa e houʻeiki fafine. ʻE ako mei ai, pea maʻu mei ai e meʻa ʻa e toʻu tangata ʻo e ʻaho ni ki he kahaʻu. Tatau pē tangata mo fefine. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakaʻamu ko ē ke ʻuhinga Solo pe ʻe lava ke tali fiemālie he kau hala, he kau fefine mo e tangataʻi fonua lelei mātuʻa. Ke tau Zoom kehekehe. ʻO hangē ko e meʻa ko ē naʻa tau fai. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga lahi. Ko e meʻa foki ʻoku ou fakaʻamu ki ai ʻe taha hangē ko eni ko ʻetau Zoom ko eni ʻatautolu faʻa meʻa mai kau tama ko ē mei Tonga. ʻOku ou fakaʻamu hangē ko e taimi ʻoku fai e Zoom ke ō mai e kōmiti mei Tonga. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻasenita ʻoku nau ō mai ko e hā e ngaahi fiemaʻu vivili. Moʻoni pē ko ʻetau ngāue ʻoku foki he taimi ni ko e vai, tau ʻosi atu pea mo e malaʻe. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tau tokoni he ko eni ʻoku tau ala fakalūkufua ki he ngaahi meʻa kehekehe lelei mātuʻa. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi au ia hangē ko eni ko hono fakaava mai ke tau ngāue. Hangē ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻe Fusakolo, ʻatā pē ke tau tokoni kehekehe. ʻOku ʻi ai e meʻa lahi ʻoku ou tokanga ki ai hangē ko eni, naʻa ku fakaʻamu foki he fokotuʻutuʻu atu kimuʻa e meʻa, ʻa e foʻi kōmiti ko eni, ʻa e fonua, langa fonua. Pea toe ʻi ai pē mo e fanga kiʻi kōmiti kehekehe, kōmiti ʻa e kakai fefine, langa fonua kakai fefine, kōmiti ʻa e ngoue, kōmiti ʻa e sipoti. ʻA ia te nau ō mai, nau ngaahi hangē ko e taimi ko ē ʻetau fai e Zoom, pea nau ō mai ʻo lipooti mai ko e hā ʻenau ngaahi fiemaʻu ke tau sio ki ai, naʻa lava ke tau tokoni kia nautolu. Ka ko e meʻa ʻoku lahi ʻoku ou fakatokangaʻi he faʻa ʻalu atu ki hotau kolo tupuʻanga. ʻOku ʻi ai foki Solo ʻoku ou tui ʻoku lahi foki e maʻu ʻa e kava Tonga. Pea ʻoku tau maheni foki he tau tupu hake hotau kolo. Naʻe ngoue ʻatā pē mei he matakolo tau ki Malavakapu naʻe ʻalu he hala ko ē. Haʻanofu naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe vao ai naʻe fele pē ngoue ʻa ʻetau fanga kui mo e toʻu tangata ko ia. Ko e tau atu ko e taimi ni ko e ngaahi ngoue lalahi pē ʻoku ʻasi, ko e ngaahi ngoue pē ʻa e kau toutuʻu fakasiasi, mo e toutuʻu fakatoungāue. Ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai Solo fekauʻaki mo e ngoue, ko e maʻuʻanga moʻui ia, ko e koula ia ʻa e tangataʻi lelei mātuʻa, ko e ngoue. Pea ko ʻeku tui ko ē ʻaʻaku ʻi he toʻu ngata he taimi ni, ʻoku totonu ke fekefeka e faʻu ʻa e foʻi kōmiti ngoue. Koeʻuhi ke nau hanga ʻai ha ʻaʻahi ngoue, ʻa e hangē ko eni, ko Fusakolo. ʻAi ha ʻaʻahi ngoue ʻa e houʻeiki tangata. Koeʻuhi ke fakaʻaongaʻi kelekele ʻo e ʻapi kotoa pē. Ko ʻeku tui ko ē ʻaʻaku kapau te tau ō ki lelei mātuʻa he taimi ni. ʻOku lahi ange ngaahi ʻapi ʻoku vaoa, ngaahi ʻapi ʻoku ngoue. Ka hili ko ia, moʻui ʻa e tangataʻi lelei mātuʻa, mo e koula lelei mātuʻa, ko e kelekele. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau kelekele lahi taha pē tautolu ʻi Tonga kātoa. Ko e ʻuhinga he ʻoku tau monūʻia, pea monūʻia hotau hako. ʻOku ou tokanga lahi ko e ʻuhinga Solo ki he tafaʻaki ko ia. Pea hangē kapau ʻe ʻaʻahi ngoue ʻa lelei mātuʻa. Pea nau ngoue pea meʻa, pea nau hanga ʻo ʻai ʻo ʻomai ʻenau ngoue ʻo ʻAlu koniteina taha ki Nuʻusila, haʻu koniteina taha ki Hauaiʻi ni, ʻalu atu e taha kia moutolu. Ka tau fakatau ko ia ʻave ʻenau silini ʻo tokoni. Moʻoni lā. ʻAi kehe ka ko e anga ia ʻeku ngaahi fokotuʻutuʻu mo ʻeku sio. Ki he anga ko ē ʻetau, e meʻa he ʻoku ou fakaʻamu ko ʻetau sumu maʻu pē, ʻoku ou sio pē, ko e meʻa tatau ai pē. Fakamālō atu au ia he fakamāfana ʻetau ngāue. Ka tau laka pē mo ʻalu. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻalu e taimi. He ko eni kuo lava ke tau anga lalalala fakalūkufua ki heʻetau ngaahi fiemaʻu. Ka ʻoku ou tui ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ke tau ngāue. Fai pē ʻetau ngāue tautolu, ko ʻetau project ke tau tokoni ki he vai. ʻOsi tuʻu ia he okay. Ka ko ʻeku ʻuhinga, he ko e meʻa ʻoku ou poupou lahi au hangē ko e ngoue. He ʻoku ou ʻilo fakapapau Solo. Ko e ʻū ʻapi, ʻoku hau ʻi Leimātuʻa, kapau ʻe faitaaʻi mai he taimi ni ʻa Leimātuʻa ʻo laivi mai ʻo meʻa. ʻA e hala Haʻanofu mo e hala ki Malaʻe Vakapuna. ʻOku ou tui ʻe lahi ange ngaahi ʻapi ʻoku vāvā he ʻapi ngoue. Ka hili ko ia ko e fuʻu koula ʻa Leimātuʻa. Ko e toʻu tangata he taimi ni. Fakamolemole pē ʻa e houʻeiki tangata mo e kau kakai ʻo Leimātuʻa. Ko e anga fotu ngoue ko e ʻuhinga ke mou ʻita mai kiate au. Ko mau ʻofa pē ʻa mautolu kia moutolu. He te mau tokoni atu kia moutolu. ʻAi kehe ke mou sio ko e ʻuhinga ko. He ko e anga foki ʻo Leimātuʻa he tau moʻui. Ka ngoue pē ʻa e tama ia ʻe taha, pea tau kai kātoa pē ai. Ko e kuonga ni, ʻikai ke kei pehē. ʻOsi taimi ke kiʻi takitaha ʻalu ai ʻo tauhi hono kiʻi fāmili. Ko ia houʻeiki mo e kāinga mou fakamolemoleʻi pē he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku ou fai. Ko e ngaahi meʻa pē foki ia kuo pau ke hanga ʻo ʻoatu he ko e meʻa ʻi hoku loto mo ʻeku sio ko hotau kolo. Ka ko e tokotaha kotoa pē. Ka tefito sio hangē ko e heni ʻa Lēmani, haʻu maʻu pē ʻa Lēmani, pea ʻoku hoko ʻa Lēmani ko e koloa mahuʻinga ia ki he kau sumu. Meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga ke pehē, he ʻoku ʻi ai e ngaahi koloa ʻoku nofo mo e kakai matuʻotuʻa, ʻoku tonu ke paasi mai kia tautolu, ke tau paasi ki he toʻu tangata ko eni. Ko ia pē, ʻe Solo, pea ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē, fanga tokoua, kae ʻumaʻā fanga tuofāfine, pehē ki he ʻOfa atu, Siaosi. Tapa kehekehe ʻo māmani ko eni. Mālō ʻaupito Solo, mau faingamālie. ʻOfa atu kiate kimoutolu, mālō. ʻOfa atu. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Siaosi, ʻa e talanoa mahuʻinga ko ia. Ko e ʻū poini mahuʻinga ʻaupito ʻoku talanoa mai ki ai ʻa Siaosi. Ke fai ha fakakaukau ki ai, tautefito ki heʻetau kōmiti langa fonua mei Leimātuʻa, ʻoku nau puleʻi ʻetau ngaahi polokalama. Sai pē ko ena mou fanongo mai pē, ʻōfisa kolo, ki he ngaahi fokotuʻutuʻu mahuʻinga ko eni. Mo tau, ko e ʻaonga ia ʻetau Zoom ke tau talanoa pehē. Mālō. Moʻoni. ʻO tau hoko atu pē. Taʻe ngoue pē na ko feinga, ko ʻofa mei pea ʻoku nau mai na. ʻAi, ko Siaosi pē ʻoku taʻe ngoue. Ko Siaosi pē, naʻe kei vāoa pē ʻenau ʻapi matakolo. Au ʻoki ai ke tau ʻai ngoue, tau ʻai ngoue, taimi ni ʻoku ngoue ʻaku ai. Taʻe ngoue ki muli, ko e kau tama ʻoku toe, ʻoku nau ngoue. Ngata pē ʻa naʻe ʻoku taʻe ngoue mo ia. Ngā ma Siaosi naʻe safa e taimi ko ē, taimi ni kuo ʻosi lahi e ngoue ʻa Siaosi. Salemo he taimi ni ʻoku mohuku ia. ʻAi, ʻoku kola ia he ngaahi ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻū fakakaukau pea ʻoku. ʻOi, ʻoi. Fakakaukau ʻaupito e taimi talanoa ʻa Siaosi. Haʻu maʻu pē Siaosi ko e ngaahi ko e fakafiefia e fakalava maʻa Siaosi mo e kau tangataʻeiki. ʻOku talamai kau tama ʻoku lolotonga kona efu atu ʻa Keneti he taimi ni. Fakainu. ʻOua! Anga e misikeni mo meʻa fakainu ʻa Keneti he taimi ni ʻoku ʻikai ke lava mai ki he Zoom he efiafi ni ʻoku lolotonga efu atu ʻa Keneti he inu kava. Tau hoko atu pē, he ko ena ʻoku mou kei toe mai pē, ʻoku teʻeki ke aʻu mai. ʻIo. Tau kiʻi ʻofa, ko ena ko koe ena ʻi Sacramento hena ʻoku ke ʻi loto heni. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku mou ofi hengihengi he taimi ni ka ke ʻatu e faingamālie. ʻO ia. ʻIo, mālō ʻaupito ʻemau faingamālie, kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu naʻe aofaki ʻaki ʻetau polokalama. Kei te ʻa e meʻa te Tonga ki ai ko ʻemau fakataha pē ʻoku fai he Tokonaki ko eni he vahaʻa ʻe 3 ki he 5 he efiafi. Fai pē ki he ʻapi Uēsiliana ko eni ʻe kau Leimātuʻa. Mahalo ko ia pē ko e meʻa pē ʻoku Tonga au ki ai. ʻA e fua fakataha. Mau fakataha. Fakataha, ko hatou lālanga. ʻA e fua fakataha mo e fakakē. Ko e mau kapeti mātuʻa Nuʻusila, ko Montaule ia ʻoku siʻisiʻi ia. Mau taki matu ki Nuʻusila. Ko ia. Ka ko e ʻuluaki feinga ke lava ka toki. Ki he ngoue. Ka ʻoku tui kapau naʻe ala Siaosi ki Tonga pea ne tō haʻane fuʻu kava naʻe sai. ʻOku tui ʻe haʻane fuʻu. Hei. Ui ke au lau atu. Maʻala pē ʻa Siaosi ia. Naʻe ʻai ʻene maʻala. Naʻe ngoue ʻa Sila. ʻŌ. Ko e ngoue ʻa meʻa. ʻA Fotofili, ē? Mālō ko ia pē, ka ke ʻi ai ha meʻa Tonga ki ai, nau Tonga pē ke tā fakahā pē mau fakataha ki he kau Sākameno pē ko eni ʻoku fanongo mai. Mo nau sio atu, ē? Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō. Ko ia. ʻOku lava atu mo ʻofa eni Sākameno. ʻIo, ko e, naʻe ngalo ia au ke fakahoko atu ʻe Siaosi, ko e, ʻoku faʻa liliu holo pē foki ʻetau Zoom ʻo kakai fefine mo kakai tangata. ʻIa, ka naʻe kiʻi foki mai pē ki heʻetau Zoom fakatokolahi ko e ngaahi teuteu ko ē ʻū feinga paʻanga mo e meʻa. Ka ʻoku moʻoni ʻaupito ʻoku fakafiefia ai. ʻE lava pē ʻo faingofua pē hono vahevahe holo pē. Ko e ngaahi pau ke tau sio atu ki ai he hokohoko atu. Ka e feinga, ko eni ʻoku kei loto ni ka mau kiʻi afe atu ka ko e feinga ki Nuʻusila ni ko ena ʻoku ngali ʻosi mai ʻAmelika mo Hauaiʻi. Sai, mālō. Kole pē ke u fakaongoongo atu e tala fakatapu ne kamata ʻaki ʻe ʻAmipasitoa e pōtalanoa e pō ni ka tuku ke u kau atu pē pea mei he kiʻi motu ko eni ko Aotearoa e talanoa e kāinga Leimātuʻa mei he ope, ka ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu, Lēmani. Ke faingamālie e moʻui, pea ke Siaosi moutolu kotoa pē. Tau ʻaki he efiafi ni ʻo fai ʻetau talanoa mo ʻetau loto. Meʻa fakafiefia pē ʻetau fehaʻaki, tau talatalanoa pē ka ʻoku fakamālō ki he kau fefine ko ena pē mei he ʻAmipasitoa pea mo e kiʻi ʻulutea ko ena ko Tupou Holonga mei Hauaiʻi mo moutolu kau fefine. Fakamāfanaʻi ʻetau kiʻi Zoom. Mālō. ʻOku ʻikai ke lahi ha kau hū hake Nuʻusila ni ka mahalo ʻoku nau sio pē. Mafikovi pē foki faʻa ʻasi hake ka mahalo ʻoku siʻi meʻa ʻene suka ʻoku siʻi ʻikai ke toe. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu. Tau mālie pē he fokotuʻutuʻu ngāue ʻoku fai ʻe tangata ko Tavakeoma ʻo Siaosi. Ko e meʻa lelei foki, meʻa ko ē naʻe ʻikai ke te fai, pea te toki haʻu ki ha feituʻu ʻo toki sio atu. Naʻe tonu ke te fai ʻo toki ʻoatu ki he kakai ke nau fai. Ko e ngaahi kupu lahi, ko e faiako tutuku ʻa Siaosi. Pea ʻoku ne maʻu e ngaahi meʻa ko ia. ʻE fai ʻene fakatotolo mahuʻinga e ngoue. Naʻe kei vavaʻu ʻa Siaosi. Naʻe ʻikai ke ngoue, naʻe kai holo pē foki ia. Hangē ko ʻene lau. Ka ʻoku toki lau e taʻu feinga, ē. Ka ʻoku toki haʻu ko ē ki ʻalu ko ē ki Hauaiʻi, ka ʻoku toki sio, taki mahuʻinga meʻa ko e ngoue. ʻAi ke. Ko e meʻa pē naʻa tau moʻui ai, neongo ʻa e tau nofo, ka naʻe fakafalala pē tangata Leimātuʻa ki heʻene huo e pū. Pea naʻe ʻikai ke ongoʻi ai ʻe he tau kāinga ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe taʻemalava, he naʻa tau falala pē ki ai. Pea ʻoku ou tui naʻa tau tupu kotoa hake pē ʻo sio mata. Naʻe ʻikai ke toe fai ha fakafalala ki he taumaiā naʻa ha kakai muli ni pe ko e toe meʻa. Naʻe taumaiā ni naʻe lahi ha kau ngāue fakapuleʻanga ka naʻe ʻiloa pē hotau fonua koeʻuhi ko e tōkanga pē pea ʻoku ou tui pē ʻoku mālō ʻaupito e ofongi ʻoku fai ʻe Siaosi. He ko e moʻoni, moʻoni ke tau faʻa atu ko ē ki Leimātuʻa. Pea ʻoku ou faʻa talaange ki he kau inu kava, ʻalu ʻo aʻu ki he 3, ʻoku nau kei ʻela ʻo pehē ange. Ko ʻeku haʻu ʻa e holiday mai ki Tonga ni. Ka mou nofo pē moutolu, ʻikai ke ʻi ai haʻamou ngāue te mou siʻi moʻua ki ai ki ʻapongipongi. ʻOku ʻi ai ko e maʻu e meʻa ʻEiki pea ko. Ka mālō pē ko hotau kāinga he kei maʻu ivi. Ko e meʻa moʻoni foki ʻe Siaosi. Mau kiʻi faʻa atu ko ē, mau kalapu pea mau kiʻi takai holo hotau kolo. He ʻoku ou talaange. Ko e taimi ko ē naʻe hoko ko e luma ha taha nofo kolo Leimātuʻa. Ko mautolu ko e ō ki he ako, pea ō mo Siaosi meʻa ki he ngāue. Pea ko Leimātuʻa naʻe fakaholo ki ʻuta. Ka taha nofo kolo hangē ʻoku tau valovaloʻi. Ka mau takai atu mautolu fai mai Veimau he feituʻu ko ē. Mau kaila atu. Mālō e huo pē mai nautolu. Mo na mautolu tā moutolu mo e lea noa ia mau fonua. Kae kehe, kuo mahalo ko e ʻalu pē ʻa e taimi kuo hoko e ngaahi meʻa ko ē ko e meʻa mālie ka fakafiefia pē. Pe ko e hā pē tuʻunga ko ia hatau fonua ka tau mai ni e mangalo ʻiate kitautolu. Moʻoni. Tau mai ʻo, moʻoni, ʻo nofo hili he fuʻu fonua ni. Pea lahi mo e ngaahi meʻa ke totonu. Ka ʻoku ʻikai ke ngalo e fonua naʻa tau tupu ai. Pea moʻoni. Ha kiʻi meʻa ʻoku tau ala maʻu ke fai ha tokoni kiate kinautolu. ʻOku tui ko e ʻoku lau ai hotau kai pea mo ʻetau fiefia. He tau nofo fai he ngaahi fonua muli kuo tau ʻauhē ai. He kapau naʻa tau kei nofo kotoa pē Leimātuʻa mahalo kuo ʻosi fonu atu ʻa Haʻalefo. Fakamālō e faifai. Pea ʻaloʻofa e ʻEiki ʻo fakafou mai he ʻi fale lahi, fai e fakafeinga ke ʻatā e ngaahi matapā e fonua muli ke tau hoko ko ha Leimātuʻa hono ua ia ke tokoni ki hotau fonua. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ki he kau tangata pea mei Hala Mangaono. ʻOku mou fanongo mai he pō ni, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ou kiʻi sio pē ki heʻetau timi ʻakapulu. ʻOku ou kau he taha ʻoku ou faʻa mamata maʻu pē ki heʻetau vaʻinga. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ki he faiako ko e hā nai ʻene fokotuʻutuʻu pea mo ʻene anga ʻene game plan pe ko ʻene palani vaʻinga ki he anga e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau timi. Ka ʻoku hangē ʻoku fakafiefiemālie ʻetau timi he meʻa ko eni ko hoko. Ka neongo ʻa e ongo vivili ʻa e foʻi hotau fonua, hotau ongo kiʻi kolo kaungāʻapi. Ka ʻoku ou tui pē mahalo naʻa ko ha ʻai pē ke ofongi ʻetau timi. ʻOku ko e taimi ʻo e vaivai mo e fehālaaki ke toe fai ha kiʻi fokotuʻutuʻu. Moʻoni. Pea ʻoku ou faʻa sio hifo pē ki hoku ʻilamutu, hangē ʻoku ou fika pau ʻaupito hoku ʻilamutu. He timi ʻa Lama, ka te ke sio tangata maumau lao lahi moʻoni mo fakamole pulu moʻoni ko Mano. Ka ʻoku ou ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku faʻa, ka ʻoku ou ʻilo mahalo naʻa ku totongi paʻanga ʻe Mano faiako. ʻOhovale pē kuo ʻasi mai Mano kuo fika 7. ʻOhovale pē kuo ʻasi mai kuo fika 6. Ka ko e talanoa pē ʻaku ki he timi. Pe ʻoku maʻu, kei maʻu he faʻahinga laumālie pea mo e loto ko ia he toʻu tangata ko eni. He ʻoku ou tui naʻa ku falala pē au ki heʻetau timi neongo ʻo atu e kau konituleki. He ʻikai ke lava ha taha fonua kehe ke ʻalu atu ʻo kailao ʻi he hāfulu hao, ko hotau fonua ʻi Vavaʻu. Moʻoni. Ko e manatu ki he taimi ko ē naʻe ʻalu ange tangata fuhu pea mei Tonga pole. Pea naʻe tuʻu hake ai kiʻi motuʻa pē ʻa tautolu pea mei Longo, naʻe nofo vao ʻi Longomapu ko ʻAlamaite. ʻO tali e pole, pea ko e taha ia e lea naʻe fai ʻe ʻAlamaite. ʻIkai ke u kātaki ke haʻu ha taha ʻo pole ʻi Vavaʻu lahi. Pea ʻoku ou talanoa pē ʻaku ki heʻetau timi ʻakapulu. Pe ʻoku kei maʻu e faʻahinga laumālie ko ia ʻoku ʻikai ke ongoʻi ʻoku fai e ʻulu tukua ke. Ko ʻetau nofo naʻe ʻikai ke, naʻe toki tānaki pē timi ʻa Leimātuʻa ʻo tauʻi ʻa Feletoa foʻi. Taʻe fakamāsino pē ʻa ō pē ʻo tauʻi ʻa Longomaʻa, ʻa Mataika foʻi. He ko e foʻi tuku fakahalo ē naʻe fai. Taimi ko ē naʻa kiʻi ʻalu hake ai pea mau kalasi ua. Kiʻi tuʻu lelei poini ʻemau kalasi ua. Pea mau tau ʻi Saineha naʻe fakamaau ʻa ʻEsala mo Feletoa. Pea ko e tau meimei taimi taha ē mo e kalasi ʻuluaki Fangatongo. Pea fai leva ʻeku ʻilo ʻe ʻAtino pea mo Supi meʻa kau tama ko ia naʻa mau kalasi ua he taimi ko ia. Fai e mo lave lua meʻa. Pea fai leva ʻa Aleapau mo ʻEsala, ko ia pē ʻuluaki tataʻo, pea toʻo ʻosi e tau, ko e mau pehē te mau ʻuluaki tataʻo mautolu. Pea tuku ka mau ō ki he kalasi ʻuluaki ki Fangatolu. Ko e mau kamata atu pē kuo faʻa ʻoa paasi ki tama mo Feletoa ko Pita Manu lele ʻa tataʻo. Ko ʻene ʻosi pē ʻakata mai ʻEsala ʻe ʻosi e tau. ʻOku mei hanga he mau kiʻi timi ʻo tā ʻEsala naʻa ʻuhi naʻa faifai ko ia Leimātuʻa ʻe Feletoa. Tā mai ʻEsala. Naʻa tau ʻosi Aleapau. Ka ko e ui ko e mau taʻe fie foʻi ko e Feletoa. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke ha meʻa pehē ia ko e ʻuluaki tataʻo pē pea meʻa. ʻO mau toe tau ē pea mau lahi pē ʻo mau kai pea taʻofi leva tau pea mau ō. Ko e faʻahinga loto pē. Ko e faʻahinga laumālie ko e taʻe fie foʻi Feletoa mo Mataika. Pea ko e taimi ko ē, ko e faʻa ō mai ʻa Sālesi mo ʻOfafeʻao meʻa ʻo hulohula taʻetotongi ko e Feletoa. He naʻe ʻikai ke, ka ko e ka me tangata ē ko eni ko puleʻi nautolu ʻe Feletoa mo Mataika. ʻOku nau toe nima fiha nautolu, ʻoku nau toe vaʻe fiha. Neongo naʻe ʻikai ke fuʻu ʻi ai ha taimi lahi he vaʻinga ʻi mātuʻa ke ala. Ka naʻa ku toki haʻu foki au Melina vaʻinga ʻi Nuʻusila ni ko e fonua. ʻO ia, moʻoni ko ē. ʻIo. Ko tonu pē ke ʻave ha lēsoni ki he faiako. Pē tali foki he faiako, ka ko e ʻuhinga naʻe ʻalu ia vaʻinga he Saute ki Tīvisini ua kau vaʻinga au ʻi ʻOkalani. ʻI ʻOkalani. ʻAu. Ē? ʻE ʻi ai pē tokoni ʻe fai ange ki ai ka sai pē ko e faiako ia ʻoku maau pē ʻene meʻa ko e kiʻi lea fakalotolahi atu pē faiako. Mahuʻinga pē he tau vaʻinga fili pē hoʻo lelei taha pea mo palani vaʻinga, he ke ʻilo ko e lelei ko hoʻo fokotuʻutuʻu mo hoʻo vaʻinga ʻoku ʻave ai pē hoʻo ongoongo. Pehē ʻe anga ko e nofo ko ē ʻa muli ni. Neongo ko e kiʻi Tīvisini ua ha faiako ka kuo hisi lekooti lelei ʻene vaʻinga ʻoku ʻave ai hono mahuʻinga. Pea ʻoku ou tui pē ko e lelei taha faiako ke fai ʻaki e teuʻi ʻetau timi ki he tau mo Mataika. Naʻa faifai kuo tau punou ʻa Leimātuʻa ko ʻetau ongo kiʻi kolonia. Moʻoni, moʻoni lahi. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻofa lahi atu ki kimoutolu. Neongo pē ko e fakahua ʻa Siaosi Pāongo ʻene tohi pehē ʻoku ʻi ai ʻetau konituleki ʻe fā. ʻOua ʻai ke tala pē ʻa e konituleki fonua tokolahi taha pē ʻa Leimātuʻa ko haku mou toe ʻai ʻa ke toe. ʻAi ke ko e ʻofa lahi atu pē kia kimoutolu mālō pē. Fakamālō atu pē ki he kau tangata mei Leimātuʻa, ʻōfisa kolo, pea atu kia Fotu kae ʻumaʻā siʻi kau tangataʻeiki kuo toe mei homotau fonua, pea kia Tuʻivaihoi, pehē foki kia Maʻu mo Uho, moutolu kei hena. Mautolu eni Nuʻusila ni, tālakai pē eni, pea pehē kia Afisipa mei Kisiponi. Fai pē langa ngāue, fai pē talanoa holo, taimi pē ʻiloaki holo ʻa heni, ke kei māfana pē ko ē ʻa e kei ʻofa ki hotau fonua pea mo e kaveinga ngāue ʻoku fai hono muimuiʻi. Pea ʻoku ou fakamālō atu he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai ke fakamāfanaʻi ʻetau ngāue. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu naʻa ku ngali fuʻu lōloa kae, Sai fuoloa hoʻo puli. Pea ʻoua te mou tuʻatamaki. Ko ʻetau fononga ko eni, Sālesi, meʻa ko ʻene ava e pota. Sai pē tuʻu pē ko ʻetau fale ke hangē, loi ko e sōtia Lepanoni, hangē ko Falani ʻofa, ʻai pē he ʻi ke ngali fakailifia. Ko ʻetau holo ke kiʻi tuʻu pē pē ke kiʻi ngali fakailifia ke ō mai ʻa e ʻū timi, hē? Ko ia. Ka ʻoku fakakātoa ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu kotoa pē. Fakamāfana mai kau fefine mo e kau tangata ko ena kuo teu mai ʻenau kātoanga ke. Kae te mau lele atu he pasi ʻo ʻuta atu ʻa Melina ke mau atu Vasiti ʻa moua mou pou holonga ke ō mou. ʻIo. ʻIo. Mou ō mai. Ka ʻoku mau ʻofa lahi atu. Tali atu he tomuʻa ko ena ʻapi polisi ʻe Mangaono. Matātahi Kamehameha. Mālō ʻaupito e Feinga. Mālō Feinga. Mālō Feinga, ʻofa lahi atu. ʻOfa atu Feinga ē. Toki ʻalu muʻa kia Moli pea tau toki foki mai kia Molisi ko e kakato ia pea tau toki toe vakai ange ki Tonga naʻa ku te aha meʻa ʻe Tonga ki ai e kau kōmiti pea mo e kau tangata. Viliami? Ke mau kiʻi afe atu kia koe ki he Vaitafe. Mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou fakamolemole pē ʻeku tōmui mai. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi he maʻu e faingamālie ko eni ʻo e efiafi ni. Solo, ko ʻeku kiʻi meʻa kehe pē, ko ʻeku kiʻi fie ʻeke atu e meʻa ko eni Solo. Ko ia. ʻOku ke maʻu pē ko naʻe liliu fakamuʻa Leimātuʻa ko Lama. Moʻoni lahi. Taike, taike. Ko hono ʻuhinga, ʻe ui ai ʻa Leimātuʻa ko Lama. ʻOku ou manatu ʻe Viliami. ʻE Viliami. ʻE tūtaki atu ka Talafitoni Talakai ko ē ʻoku ne ʻiloʻi. ʻOku ne ʻiloʻi, ē? Ko e ʻeke pē ʻe Solo, pē kau tangata, kau fefine mou fanongo mai. Ko e taʻu ko ē naʻa ku hū ange ko e faiako he 75. Naʻe tuʻutuʻuni mai ke mau ō ʻo takitaha fai ʻene kiʻi fakatotolo ki he tupuʻanga ʻo e hingoa ʻo honau ngaahi kolo. Ko ia. Pea u lele mai ai ki Leimātuʻa, ʻo ʻalu atu eni ko mau meikitanga kia Melevina Lasa, ke ko e hā hoʻo maʻu ki he tupuʻanga ʻo Leimātuʻa. Pea ne fai mai talanoa ko eni, ko e fakamatala ʻa e tangataʻeiki ko Fita Fānuku. ʻO fekauʻaki pea mo Leimātuʻa. Ko ia. Ko e tala fakamāʻopoʻopo e talanoa ko ia, ʻoku ʻuhinga, ko e tauvalovaloʻi ʻe he kau Vavaʻu ʻi he foʻi taimi ko Lepuha. ʻO nau pehē ko e lei ia ʻa e mātuʻa. Ko e lei ʻoku ʻuhinga ki he koloa. Ko e koloa ʻa e fonua, ko e koloa ʻa e kakai, mo e koloa ʻa e mātuʻa. Nau ongona e fuʻu talavou ko ē ʻo Lepuha, pea nau pehē tau ō ke tau sio mo vakai ʻa e lei ʻa e mātuʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga kia Lepuha. Pea ne tala mai mei ai, ka ke ʻalu kia Tangaloa, ʻo toe ʻeke ki ai he ʻoku ou tui pē ʻe vāofi pē meʻa ko eni ʻoku matānoa. Pea u lele atu ē kia Tangaloa ʻo ʻeke ange ki ai ʻa e tupuʻanga ʻo Leimātuʻa. Naʻe fakamatala tangataʻeiki pea ne ʻomai mo e ngaahi fakamoʻoni. Kuo lōloa e talanoa ka ko ʻeku nofo ko ē mahuʻingaʻia he hingoa Leimātuʻa. Ko e mataʻikoloa ʻa e mātuʻa. Pea ʻoku ou fakahoa hake ki heʻetau langa fonua ko eni ʻoku fai. Ko ʻetau teuʻi eni e kolo ʻoku tau ʻofa ai, ke hoko ko e mataʻikoloa. Naʻa ku fanongo ki he lea ʻa e palēmia ko eni lolotonga ʻo Tonga. Naʻa ne pehē ko Vavaʻu, ko e senitā ia ʻo e takimamata ʻa Tonga. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke hoko ʻa Leimātuʻa, ko e lei ia ʻo Vavaʻu. Mālie. He neongo e lau ki he senitā ko ē ʻa Vavaʻu, ka ko Leimātuʻa ko e uho ia ʻo Vavaʻu. Pea ko e tuʻukimuʻa taha ia ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. ʻI hono langa he fonua ko Vavaʻu, ʻoku langa mei Leimātuʻa. ʻOku ʻikai ko e fuʻu manioke pe ko e fuʻu talo. Ka naʻe langa mei he tō ʻa e ʻofa ʻi ʻUtui, ʻi he ngāue ʻa e mātuʻa ʻa Fotu. Moʻoni. Pea ʻoku ou nofo pē au ʻo fakalataʻia he foʻi hingoa Leimātuʻa. ʻOku ou ʻohovale he fanongo ki he lama. Naʻe ʻeke mai hoku kiʻi mokopuna pehē mai, Viliami, te ke lama pe te ke Leimātuʻa? Mau talaange. Sio atu ko hono ko Falani ʻoku tuʻu mai ai Lama for life. Mau talaange ki ai. Leimātuʻa ʻeku tamai, Leimātuʻa ʻeku faʻē, Leimātuʻa mo ʻenau mātuʻa, Leimātuʻa mo ʻemau fanga kui, pea te u Leimātuʻa mo au ki he taʻengata. ʻO toʻo pē naʻa ʻalu hoki Falani ʻo lī he veve, ʻo naʻa ku toe sio atu ke ngāueʻaki e foʻi lea ko e lama. He kuo hono ʻuhinga e lama. Hono ʻuhinga e lama ʻe taha ko e te tokotokonaki ha kovi ke fai ki ha taha. Koeʻuhi ko e te tāufehiʻa pe ko e hā. Pea ko e lama hono ua, ko e foʻi hangatāmaki, ko e pupula taʻefakamata ʻa e kili. Ko ha konga ʻi hoto sino, ʻoku ne liliu hoto fōtunga. Ka ka tuʻu ʻi hoto ʻulu, ka ka sai ange, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fulufulu ʻe tuʻu he feituʻu ko ē naʻe tuʻu ai e lama. Ka ʻoku ou ongoʻi maʻu pē he taimi ʻe niʻihi hono fakaʻai mai he kakai e meʻa. Pea ʻoku hā ko ē Leimātuʻa ia ʻoku lolotonga ʻene fakaʻofoʻofa. Saiʻia ange au he ʻai ko ē pane ono. Kapau ʻe ʻai ko ē pane ono, te u saiʻia pē au ia ai, he ko e meʻa ia ʻoku sai. Ko e ʻai ko ē lama, ʻoku ou kiʻi ongoʻi. ʻIkai ke, ʻoku faʻiteliha e taha kotoa pē ia pe ko e hā e faʻahinga hingoa te ne ʻai. Ke maʻu ai ʻene oli. Ka kia au, mei he ʻū talanoa ko ē naʻe paasi mai he mātuʻa kia au. ʻOku ou ongoʻi ʻe au. ʻOku sai ange pē ʻai Leimātuʻa. Ko e kiʻi talanoa fakaʻosi Solo. Mālie. Naʻe hāʻele atu e tuʻi heʻene fakaʻaliʻali ngoue ʻene haʻu ki he vahefonua ʻo Vavaʻu ni. Pea ne vakaiʻi atu e tēpile ʻe taha ʻoku tuʻu mai ai ʻa e kiʻi kolo ko Talihau. Pea ʻeke ange he tuʻi ki he meʻa, ko e kolo fē ʻoku ui ko Talihau? Pea pehē ange e taha takimamata, ko e kiʻi kolo ia ko Ngaʻaunoho. Talamai ʻe he tuʻi naʻe liliu fakakū mei he Ngaʻaunoho ki he Talihau. Ko hai naʻa ne liliu e meʻa ko ia? Ko e hingoa ʻoku tuʻu he kāsete ʻa e puleʻanga ko e hingoa ai. ʻIkai ke, ʻoku ou tui kapau naʻe kei lākoifie ʻa Tupoufā ʻo ʻilo e lama, pea te ne ʻeke ʻa Fotu, ko e hā e meʻa ʻoku liliu ai Leimātuʻa ko lama? Pea. Talanoa pē ia, neongo pē pe ʻoku ʻikai ke sai ia pe hā ka ʻoku ou tala atu. ʻIkai, fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻA e, ʻeku ongoʻi ʻa ke tau ʻai pē muʻa Leimātuʻa. Pea ka ʻikai. He kapau ʻe ʻai fakahua ʻo ngāueʻaki e pane ono, te u kiʻi pē mālie pē au ki ai. Ko e anga pē ʻeku fakahā loto ʻaku, ʻikai ke ʻi ai haʻane kaunga ʻana ia ki ha, pehē ange ki ha tama ke tuku e ui e lama. ʻIkai. Meʻa ko hai naʻa ne ui e lama? ʻAlu muʻa ki Leimātuʻa ʻeke ki ai. Ko Vāsiti ko e ʻeke mai pe ko hai naʻa ne ui. Pe ko e hā hono. Kapau ko ha meʻa ʻoku fiefia ha taha, ʻoku hoko atu ia. Ka ʻoku ongoʻi pē au ko eni ʻoku ʻofa ki he Leimātuʻa, pea ʻoku ou pōlepole ai. Pea, ʻe fakaʻosi pē Solo. Mālō. ʻOku ou fakamālō lahi atu au ki he kiʻi mātuʻa ko ena mei Leimātuʻa. ʻIo. ʻO fakahoa ko ē ki he taʻu ʻe 30 pe 40 kuo ʻosi. ʻOku ʻi ai foki e lea ʻoku taka ʻi heʻetau nofo ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻa Leimātuʻa ʻe maau. ʻOku ou nofo ʻo sio ki he meʻa ko ia. Fakafuofua ki he taʻu ʻe 30 pe 40 kuo ʻosi ʻo aʻu mai ki he taʻu ni. Ko e fonua maau moʻoni ʻa Leimātuʻa. Moʻoni ʻaupito. Ka ʻoku ou fakakaukau ki he foʻi lea ko ia, hangē pē ia ha fakatokanga ke pehē, tokanga kau taki ʻaho ni, ke maau ʻetau meʻa kotoa. ʻOi. He ʻoku ʻikai ke faʻiteliha ʻa silini ha taha ke faʻiteliha noaʻia ha taha. Moʻoni. ʻEtau lī ko ē, mo ʻetau fakakaukau, ke ʻaonga atu ki hotau kāinga, ʻi he. Pea ʻikai ke ngata ai, ko ʻeku sio ko eni ki he meʻa, ʻoku nau fanongo ki he lea ʻa Maʻu, ʻoku toka vaivai ʻa Fotu. ʻOku moʻua ʻa e fakafofonga ʻa Tofiʻa ʻi heʻene fatongia. ʻOku ʻi heni ʻa Talakai, ʻoku mamaʻo mo Afusipi. Ko e ongo mātuʻa ʻoku toe, ko Maʻo Vaihoi pē, pea mo Uho Vavaʻu. Mālō ko e tuʻu atu ʻa Vaihoi, ʻa Tuʻi Vaihoi, ʻo poupou. ʻOsi ko ē ʻenau tuʻu ko ia, ʻoku kei maʻumaʻuluta ʻa e fuʻu kolo ko Leimātuʻa. Moʻoni. Koeʻuhi pē ko e hā, ʻoku ou tui, ʻoku kau ʻenau lotu, mo ʻenau loto lelei, ʻi he maau ʻa e fonua. Moʻoni. ʻI he maau ʻa Sakolo, tānaki mo fai ʻene hono fatongia. Ka ʻoku ou sio ki he pehē ko ē, ʻikai ke maau e meʻa Leimātuʻa. Ka ʻoku ou sio atu au he tafaʻaki ʻe taha. Mahalo ko ha lea mafuli pē. ʻOku sio ki he maau mo e māʻopoʻopo ʻa e ngāue ʻa e mātuʻa mei Leimātuʻa, pea ʻoku ou fakaʻamu ange pē ke ʻoange ivi mo e kelesi kiate kinautolu. Hoko atu ʻaki e ngāue maʻongoʻonga ʻo e uho Vavaʻu. Kae ʻumaʻā Tuʻi Vahifou. Ka ʻoku ou toe sio atu heʻenau meʻa fakalaumālie. Nau hanga hifo ki heʻenau pō hiva, pō lotu. ʻOku ʻohovale, ko Tuʻi Vaihoi eni ʻoku fai hiva heʻenau kiʻi hiva. Moʻoni lahi. Te lahi ange ʻene pasi ʻana ia he kau hiva. Mahiki hake ʻa e ongo kiʻi hiva ko ia ko Funga Saione mo Leka, ko e ongo kiʻi hiva kovi fuoloa. ʻOhovale ʻeku sio hifo kia nautolu, ʻoku ou fakaʻamu ange pē ke maʻu māmani ke fakapaleʻi ʻaki. Tika ʻaupito Leka Lonitoni. ʻO, tama solo ena ko Makalemani. Fakamālō. Pana ke ʻi ai Melina ke mo solosolo mo Makalemani. ʻAua. Ke ma solo ma kaka e sea. ʻIo, ʻoku solo meʻa ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou sio atu ki ai ke fekauʻaki pea mo ʻetau langa ngāue ʻoku fai. ʻEtau fai ko eni, he ʻikai toe tuku foki ʻetau langa ko eni. Ka ko ʻetau langa eni ke ʻalu ʻa Leimātuʻa ki he masani ko ia ʻo e meʻa ʻoku tala ko e senitā ia ʻo e takimamata ʻoku nofo ai. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke kiʻi fanongo mai ʻa Maʻu Vaihoi kae ʻumaʻā ʻa e ʻōfisa kolo, kae pehē ki he sētuata. Ka ʻalu atu leva ʻi Tīsema ha kau folau, pea nau ʻai ange muʻa ha kiʻi pōlotu maʻa e kau folau ko ia. Ke tau fanongo ki he leʻo e kau hiva mālie ko ia ʻa e fonua. ʻOku lahi pē mo e meʻa ke fai ai e talanoa Solo ka ʻoku ou pehē pē, ʻoku mālō, ʻoku tō atu hako. Mālō. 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 Mālō ʻaupito e William. Fakatalanoa ko ia, ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻetau fanongo ki he ngaahi fakatalanoa ko eni ʻoku fai ko e. Talamai he kau tohi mai ko eni he sio he meʻa ko e. ʻOsi ko e taimi faiako ko ē ʻa William meʻa pea nau hiki mai nautolu. Hū atu leva e kau tama ko ē naʻe hoko atu ko e faiako liliu. Liliu ʻe nautolu e foʻi lea ko e. Ko e lama, ko e ngāue ke nounou ke lava sipelangofua. Masiʻi. ʻOku lōloa, ʻoku lōloa Leimātuʻa. ʻOku lōloa Leimātuʻa. Liliu ʻe nautolu ke lava faingofua. Fakamanatu e faʻahi ko e tohi taʻu, tohi faʻahi ko e fakaʻosi hake e tuliki ʻosi falaʻi pepa ʻe tolu. Nau talamai ʻai pē ha kiʻi foʻi lea, mataʻitohi pē fā ke feinga ke nounou. ʻO Sāteki ena mo Haomi. Okay. Vakai e kau tama ko eni naʻa nau fai e liliu ko eni. Ko Morris, ko koe ʻoku toe Morris ke hū mai. Ka ʻoku sai pē ko ena ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakatalanoa ʻa Viliami pea mo e fakaʻuhinga ʻoku ne fai. Fanongo mai pē ʻa e kāinga mei Leimātuʻa. Ke lava ke tau vakai ki ai ki he ngaahi ʻuhinga lelei ʻoku tau ngāueʻaki ʻetau ngaahi lea. Tā ko ē ko e meʻa ia ko e foʻi hangatāmaki ia ka tau mai toto tā tā ko ia ʻalu holo mo ia. Kai kehe. ʻE, Morris? ʻOi, ʻaue, ʻi teke lama. Solo. Siki ia. ʻOku ka meʻa ko ena ʻikai ke ʻai ke u felea atu ka ʻoku fiefia au he fanongo ki he lea ʻa e taki ko Hamilitoni. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ha faiako he siasi pea ʻohovale pē ʻoku hū hifo faifekau. Ko e kiʻi potu siasi maau moʻoni, he ʻoku fakalele fakafaiako ia e meʻa. Faifekau ko ia. Koeʻuhi, ko ʻene foʻi lea kotoa pē naʻe fai ki heʻene kalasi, ʻe feinga leva ke ne fai pehē pē ʻene siasi. Pea māʻopoʻopo leva kāingalotu. Māʻopoʻopo konga, ka hola konga ki he siasi kehe. ʻOku fiefia lahi au he ʻoku hono hanga ʻe Viliami ʻo ʻomai hono natula faiako, ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e fakatamaiki ko ē ʻa e fānau. Pea kiate au ʻoku tau monūʻia foki ko e kei maʻu ʻa e faʻahinga kakai fakamāʻopoʻopo meʻa ko eni. Naʻe faifai ange ʻoku confuse e fānau, tautefito ki he fānau ko eni ʻi muli ni. Ke tau ngāueʻaki e Leimātuʻa kae lahi ange ʻū meʻa ʻoku ngāueʻaki e Lama pea. Ka ʻoku ou fakamālō atu au ki he hono matuʻaki mai he fakafofonga e foʻi lea. Ka ʻoku ou tui, ʻoku māʻopoʻopo lelei ʻetau kiʻi ngāue he efiafi ni ko hono fakamāʻopoʻopo e Leimātuʻa. Fakamālō atu pē ʻaku ia Solo ke ʻofa atu Kalemani kae ʻumaʻā Siaosi Tupulotu. Pehē foki ki he Kalemani. Ki he ngaahi faʻē mo e fanga tuofāfine ko ena, Tupou kae ʻumaʻā Kato Kakala mei he motu momoko ko ena, pehē foki kia Vasiti. Mālō mo. ʻIo. Hoʻomou kei tuʻu mai he pō kotoa pē fai ai ʻetau sumu ke fai hano fakamāfanaʻi. Ko ʻoku mau ʻalu atu pē mo haʻu, ka ko moutolu ʻoku mou nofo ke fakanofo fakamāfanaʻi ʻetau ngāue. Ka ko hono fakamāfanaʻi eni, kuo tau sio ki he tuʻa tānolo, ʻoku ʻikai ke kei ulo poipoila mai maama. Ka ko e foʻi maama eni, kuo ofi pē hotau tafaʻaki. Ko ʻetau ʻamanaki pē, ko e langa ko eni ʻoku tau fai ki hotau fonua, ʻe tuʻuloa ia pea hoko hotau kuonga, ko e kuonga maama ia, ʻoku tau fanga ʻo langa ai hotau kiʻi kolo ʻoku tau ʻofa ai. ʻOfa atu kimoutolu pē ki he kau tangata mei Leimātuʻa, ʻofa atu kimoutolu, mālō e kei tuʻu maʻu fai ʻetau ngāue. Ko e fiefia lahi koeʻuhi ko e faʻa sio hono faʻa live mai e ngāue ʻoku fai ki he ngaahi tangikē, kae ʻumaʻā ngāue ki he malaʻe ʻakapulu. Pau pehē pē fanga kiʻi ngāue ko ē ʻe 20 kapau ʻe hoko atu ʻetau ngāue ki heʻetau vai, ke tau toe ʻalu atu ai ki heʻetau ʻapiako, ʻoku ou tui pē te tau fiefia lahi. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē, ko e ngāue ʻoku mou fai, talaange kau mai ʻOtua kiate kimoutolu, pea ke tau kei maʻu ai pē ha moʻui lelei, ʻo tau fesiofaki ha ʻaho, ki hotau kolo ʻoku tau hanga ʻo langa. ʻOfa atu kia moutolu kātoa. Mālō. ʻOfa atu, mālō. ʻOfa atu, Molisi. ʻIo. Mālō, Vaimoa. Molisi, ʻofa atu. Mālō. Mālō ʻaupito, Molisi. ʻEtimoni, ʻoku ke te mau toe kiʻi foki atu pē ki Leimātuʻa naʻa kuo ʻi ai ha meʻa ʻoku mou tokanga ki ai ke te fakaʻosi ʻaki, kimuʻa ke fakaʻosi ʻetau polokalama. Mālō e fekau. ʻOku unmute mai homou telefoni, Edmond. Makalemani. Ko Makalemani naʻa ne ʻai e lama. ʻIo. ʻAi mai ki motuʻa ko ia, ē. ʻIkai ke ongo. Ke unmute mai telefoni kapau ʻoku, he ʻoku ʻikai ke ongo mai e lea mei Leimātuʻa na. Mikiteli mo Naiata, tuku mo ʻai e maika. Neongo ʻetau talitali kia kinautolu. ʻOku toe ʻi ai ha meʻa ʻe tokanga ki ai ha taha ʻia kimoutolu ko eni ki loto ni. Naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie lea mai ki ai. Mālō. ʻIkai. Ko ia, mahalo ko e tuʻu ko eni ʻoku fanongo mai pē ʻa e kau tangata mei kōmiti mei Leimātuʻa. Ka ko ena ʻoku ʻikai ke lava ʻo lomiʻi ʻenau kiʻi maika ke moʻui mai. Ka neongo ia ka tau fakaʻosi ʻa tautolu ia kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe tokanga ki ha meʻa. Ko e ʻuhinga ko e lava ia ʻetau polokalama he efiafi ni, ko ena ʻoku maau pea mo kakato ʻetau polokalama. Ko e Solo fakamolemole. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko e lave ko ē ki he sumu. Ko ia. ʻA ia ko ē ki he sumu ʻa e kakai fefine mo e sumu ʻa e, naʻa tau ʻosi lele mai atu foki. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fuʻu tokolahi fēfē. Pea ʻe taʻeoli ia, ʻe taʻeoli, talamai ʻe Lemani ia ʻoku taʻeoli e sumu pea mo e kakai tangata. Tonu pē ke tau sumu mo e kakai fefine ʻo ʻomai ʻetau fakakaukau. He ko ena kapau ko e ʻatunga ia ko e kakai fefine pē eni. Fakaafeʻi atu e kakai fefine mei he ngaahi tapa kotoa pē Leimātuʻa ʻi māmani ke mou meʻa mai. Mou meʻa mai ki heʻetau sumu ʻoku ʻikai ke tapu. Ko homou ngaahi mali. Fanga tuongaʻane homou ngaahi mali. Ko mautolu foki ʻoku mau ʻosi mole mautolu ia ki he ngaahi fonua ʻoku mau mali ki ai ka. ʻAi loi pē. Mau lotoi. ʻAu e tala loto. ʻOku kole atu. Feinga ʻomai homou ngaahi hoa. Ko eni ʻoku sio atu pē he. Ke nau tau ki loto ki hē ke tau maheni. ʻI au ki ʻo ko Meli nau ke mo vāsiti mai ke ke aʻo lea. ʻOi, ia hū ake ki loto ki hē ke tau maheni. Ko ia. Ke fakalata pea tau pō tau ʻolunga. Ko ia. Kotoa pē. ʻIo. ʻIo, kiʻi lea mai, kiʻi lea mai. Faifai ʻenau hū mai, pea nau ngaohi ʻenautolu, tautolu. Pea nau hū mai nautolu, pea nau ngaohi, pea mou toe ʻita mai. Pea nau toe ʻita, ē? ʻIo, Solo. ʻIo, Siaosi, kiʻi hū mai ko Siaosi. Naʻe ʻi ai pē foki, hangē ko ʻeku, naʻe ʻi ai pē ʻuhinga, ko ʻeku fakaʻamu ko ē ke ʻuhi ke. Ko e ʻuhinga he naʻe ngaahi Zoom mai ko ē kuo ʻosi, naʻe ʻi ai pē fanga kiʻi komeni mai ʻa e finemātuʻa ʻa e fanga tuofāfine. Nau fie hū mai ʻo kau he Zoom ka koeʻuhi ko e mātuʻa tangata. ʻOku ʻi ai pē ʻa e moʻoni ʻa e fēfeitāpui ʻetau meʻa, tau sai pē ia. Ka ko e anga pē ʻa e fokotuʻu, ʻa e heʻikai fai ha lau. Ka ko e anga pē naʻa ku fokotuʻu pehē pē ʻe au ia meʻa koeʻuhi ke tau sio ki ai pea ʻikai ke ngata ai. Lahi ʻa e tēkona. Ko eni ko ʻetau sio ko eni ki he. ʻOku fiemaʻu ke hanga ke ʻomai ki he tangata koeʻuhi ke tau talanoaʻi fakatangata ʻetau meʻa fakatangata. Pea hangē ko e houʻeiki fafine, nau talanoaʻi ʻetau meʻa houʻeiki fafine. Pea kapau ko ʻetau pehē, ko e Zoom, ko ʻetau talanoa ki heʻetau poloseki, pea tau kau mix, ka haʻu ka taha pē ko ʻetau Zoom ke. Ka naʻe ʻuhinga pehē pē, ko e fokotuʻu pē foki ʻaʻaku ka pule pē foki ʻa e Zoom ia. Hā pē meʻa fai, ko ʻetau meʻa kotoa pē ia, he ke fā loto taha. Hā pē meʻa pehē ke tau fai, meʻa fai pē ia. Ko ia pē Solo, mālō. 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 Mālō, sai pē Solo. Ko pule, Feinga. Ko ia. ʻIo, mālō, ko au, ʻoku ou pule. Uē, ʻio. ʻIo, ʻofa ke pule Feinga, ē. ʻOfa Vasiti. ʻIo, ʻo Solo, ʻoku ou kau atu pē, he tokanga atu ki heʻetau Zoom. Ko ia. Ko hono moʻoni pē, hangē ko e fokotuʻu fai Siaosi. Ka toki ʻi ai pē ha meʻa ē ʻoku fiemaʻu ke tau talanoa fakatangataʻi pea toki tala mai he uike ko ē, ki he uike ko ē. Ko e hangē ko e lau ko ē ʻa e ʻamipasitoa. Ko e kiʻi kakai pē eni ʻoku faingamālie mai he taimi ni, ke nau kau mai he tau mani tapu ke hū mai kau tokolahi heʻetau Zoom. Ko ia. Ka ko e tui pē mahalo ko e femoʻuekina pē pea mo e lahi taha pē foki hangē ko au, tau mani foki naʻe aʻu ange ki Malefihi ʻa e meʻa ko eni ko e lomilomi. Pea ʻoku kei tōmui ai ko e meʻa ʻoku ʻikai ke faʻa kau mai ai ko ē. Ka ʻoku tau kiʻi lelelele atu pē heni, Tavakeoma ka tau toki ʻi ai pē ha meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau talanoa, māfana pē, he ko ʻetau talanoa fakalotofale tau mani ko ha tau talanoa fakaʻinga meʻa ʻoku ʻikai feʻunga. Ko e toki ʻi ai pē ha meʻa ʻoku mou pehē ke talanoa pē ʻa e kakai tangata, pea toki tala pē, tau Zoom ia he uike ko ē. Ko ia, moʻoni. Ko e mālō eni mo siʻi kau fefine ko ena he uike kotoa pē ke nau fakatokolahi heʻetau Zoom. Mālō. Mahalo ʻoku fakamāfana ange pē ʻetau kau fakataha mo nautolu ke nau fakavelevela mai. Naʻa hangē ai pea tau ʻai tautolu pea toko ua pē Zoom ia pea te. Ko e himi pē ha te longoaʻa noa ʻe mai heʻetau meʻa ka. Ko e kiʻi poupou atu pē ki ai, tau lelelele pē heni pē Tavakeoma ka tau toki sio, ē? Mālō. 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 Mālō ʻaupito. Mālō Lemani. Mālō Feinga. Mālō ko e, ko e. Sai pē ʻoku mei ava e potaka ke haʻu. ʻIo, moʻoni, ʻofa atu. ʻIo. Ko ia. Ko e mālō ko e lava ia ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko e ʻosi e taimi. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he lava lelei ʻetau polokalama, fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi loto ni. Pea pehē foki ki heʻetau kōmiti langa fonua, pea mo e kāinga kotoa pē ʻoku nau mamata mai, pea mei Leimātuʻa, pea mo e tapa kotoa pē ʻo māmani ʻoku mou vakai mai ki heʻetau polokalama he efiafi ni. Kae fai pē muʻa haʻatau lotu tuku, ko e ngaahi pē tau toki māvae ai pē. Tau Tau kole ai pē Kafeinga ke ne fai mai haʻatau lotu ko ena. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi. Ko e mafi ʻoku ke fakakoloa. Pea ko e mafi ʻoku langa hake. Moʻoni. Pea ko e mafi ʻoku ke fakavela loto. ʻIo. ʻI he loto pea mo e laumālie ʻo haʻa tangata. Mālō. ʻOku mau lau monū, pea mau lau tāpuaki, he ʻoku mau tui, taʻimālie ai e kāinga Halamahaono. ʻI he laumālie he mafi fakavela loto ʻa hoʻo ʻAfio. Mālō. ʻA ʻenei talaloto ʻa e ongo tangata he hala ki ʻEmeasi. Moʻoni lahi. Vela hona loto. Ko e ofi atu ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Mau fakafetaʻi ʻOtua, ʻoku mau tui. Ko e ngāue ʻoku fai he kāinga ʻo Fotu. ʻOku mau siʻi nofo ʻauhē he ngaahi fonua muli. Moʻoni. Pea mau hangē ai pē ko ha ʻIsileli ʻo manatu pē ki homau tupuʻanga. Moʻoni. Pea ʻoku ne langaʻi ai loto ʻa e māfana. Fakafetaʻi. ʻIo. Pea ʻoku mau fai. Moʻoni. Neongo ʻa e masivesiva homau ʻaofinima. ʻIo. ʻIo. ʻOku ʻikai fai tuʻutuʻuni ia ki heʻemau ʻofa. Moʻoni. Mau fakafetaʻi pē ʻOtua. Fakafetaʻi. Naʻa ke fakafou mai kimautolu ʻi ha faʻahinga fonua. Moʻoni. Pea mo ha faʻahinga kakai. Naʻa nau tauhi pea naʻa nau māfana. ʻIo. ʻI ha fatongia ʻi heʻenau tui pea mo ʻenau falala ʻo ʻOtua ki he ʻAfiona. Mālō. ʻOtua ʻe ʻOtua, tuku pē ke kei taumuʻa tonu ʻa e fononga ʻoku fai he vaka ʻo Fotu pea mo siʻono kāinga. ʻIo. Mai hoi ē pea mo e kāinga pē. Pehē ki Talakai mo ʻAfusipi. Pehē kia kimautolu hono kotoa pē, ʻoku mau lotu pē ʻOtua, tuku ke aʻu mai ʻa e ope ʻo e ʻAfio. Fai siʻomau fakakoloa pea ke kei ʻomi ivi, ʻomi kelesi. ʻIo. Ke mau lava ʻo ʻauhi ʻaki pea mo e ngaahi faingataʻa e fonongaʻanga. Moʻoni. Ke mau maʻu ivi kotoa pē he ʻofa ʻo e ʻAfio. ʻIo. Pea ke fai ai siʻomau fakakoloa. Tāpuaki mai. Mālō. Houʻeiki. Toulekeleka ʻoku ne ʻi ai, pea mo e fakatōtōlā ʻoku fai, tuku ke ne fakatōtōlā ʻa langi ʻoku maʻa. ʻAloʻofa mai. Pea ke fai ʻe he ʻAfiona siʻono fakatonua he tataki homau fonua. ʻIo. Mālō. ʻE kia Tuʻivaihoi. Talakai ē pea mo ʻAfusipi. ʻIo, ʻEiki. ʻIkai fakangalo ʻa Maʻu Vaihoi kau mā ʻUho Vavaʻu. Moʻoni. ʻIo. Sakolo kau mā ʻe tuʻu ki muʻa, aʻu ke tuʻu ki mui homau fonua ʻofaʻanga. ʻIo, ʻEiki. Mau lotu pē tuku ke aʻu atu ʻa e ivi ʻo e Laumālie ʻo e ʻAfio. Pehē ki he Kuini, kau mā ʻAmipasitoa. ʻIo. Sekelitali, kau mā kimautolu kotoa pē he ope. ʻAloʻofa. Ke ʻOtua ʻe Laumālie ʻo e ʻAfio ke fai homau fakamāfanaʻi pea ke fai homau fakatahatahaʻi. Tokoni mai ʻEiki. Hoko kotoa pē ʻOtua ʻa e meʻa ʻoku mau ala malava ke fakaeʻa ki ai ʻemau ʻofa. He mau kei manatu ʻofa ki homau fonua. Tāpuaki mai ā kimautolu hono kotoa pē. Tokoni mai ʻEiki. ʻOku ka mātuku he pō ni. ʻIo. Tau aʻusia e uke kahaʻu na, tuku pē ʻOtua ke tau kei kau pea mo hoʻo ʻAfio. ʻIo. Fakangalo ʻa Solowesitā pea mo e meʻangāue. Moʻoni. Fai ʻaki hono fakafetuʻutaki kimautolu he ope. Tokoni mai ʻEiki. Mālō, foki ivi, foki kelesi. Kau mā hono kiʻi fāmili. Moʻoni. Ke tataki ai ʻemau fononga, ka hā lelei ki hoʻo ʻAfio e lotu pea mo e hū hake atu. Fakakātoa pea ke tali ʻofa mai ā. Pea ke kei ʻAfio ko homau ʻOtua, fai homau tauhi pea mo homau fakakoloa. Ka mau kei hoko atu ko ho kakai. Kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko homau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu hono kotoa pē ia ʻo na hili, kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō. Mālō. Mālō e lotu. Mālō Huavaimoa. Ke tala ki he kaumeʻa ke nau ʻilo. Mālō faifekau. ʻIo, mālō. Molisi, fakamanatu atu ki he kau tangata, tau sio ki heʻetau koloa he Sāpate. Okay. Koloa hā? ʻIo. Te mou lau paʻanga mo toe Sāpate. Ē, feinga te mou lau paʻanga. Mo ne lau ʻa Toni, pea tau fakataha kōmiti, pea tau kiʻi vahe, ʻuluaki ʻetau silini. Uē, uē. Ko ia. ʻOku leva ke ʻuluaki fakaheka ʻetau koloa ke ʻave ka tau toki sio ki he vahe. He mo ne lau ʻa Maʻasi. ʻOku ʻikai ko e kai, ko e ngāueʻaki pē. Kau lele ai pē ko e konga ko ia. Ko e ngāueʻaki pē. Ko Maʻasi ena ʻoku sio mai. Ke kata leva ni, ē. Hele mani, ē. ʻOku ʻikai ko e kai ia.